Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phirokmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Chaiwi nai tongdi norok Chini Khorang. kok khnaya borokni langmao hamsamung kwrwi. Hamsamung kwrwi simiya ma se ma komornai. Kok khnanai borokni langmao khe hamsamung phaio. Hamsamung phainai simiya ayuk kolokbo wngnai. Pandano naiwi tongnai joto khapangni takhuk tei bukhuk songno o pandao norokno lamsokjao. Belai belai khe hambai o pandano naimani bagwi. Kaitorni kokthai se chwngno khakchangma tongthokma rwo. Teibo khakchangma tongthokma manlaina bagwi bini kokthai khwnalaigranw. Jisuni khorang, hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi tongo nono. Hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi tongo nono. Khnadi Jisuni khorang. Khakchangma maya wngthung, suridi Jisuno, nwng mannai khakchangma. Khakchangma maya wngthung, suridi Jisuno, nwng mannai khakchangma. Khakchang sidi, khakchang sidi, bini thani kha beraui. Khakchang sidi, khakchang sidi, bini thani kha beraui. Khnadi Jisuni khorang, hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi tongo nono. Hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi tongo nono. Khnadi Jisuni khorang. Pandani puilao o Langmani Khorang panda nai tongnai jotto khapangni takhuk tei bukhuk songno ang hamjakma tei chibai rwui tinini pandao lamsok japhio. Belai khe hambai norok jottono o pandano nai tongmani bagwi tei Kaitorni kokthairokno khnanani bagwi, swrwngnani bagwi, o pandano lamjagwi naimani bagwi belai khe hambai. Chwng tini bo Kaitorni kokthai khnalaiwanai, tini khe chwng khnalainai o elembak Kaitorni kokthaino hwnwi. O elembakno sokomornani bwswk chaitokjak kha, hai phano kebo sokomor man ya. Kaitorno bini o kokthaino elembakno kwmaya khe narwgwi tongo hwnwi chwng swrwnglainani khnanani thanglai tongo tabuk. Bahai khe saiman lainai o elembak Kaitorni aronino manlaimani hwnwi, tisai narwkjak hwnwi. Elembakni kokthaino aswk khe kaham khe tisai narwk bai kha, tei sana se kok kwrwi. Agio bubagra khoroksa tongo, Jeremia bijabo chwng a bubagrani kokrok khnalaijak. Kaitor bini thani-o kokthai rohor phuru, bo chaku naui swikrangno raphegwi rwbai kha. Hai phano a kokthai haino hai swijak phio kha ulo. A swi narwkjak tabukbo chini thani-o tong kho. Kaitorni kokthai elembak kwbangma jorao kwbangmano sogwi khibijak kha borokrok bai. Tabukbo elembakno naimanya kwbangma borokrokno tong kho. Rwngnokrogo phwrwnglaio, jottoni bwkhani uansukma kokno, bujima kokno, saimanma kokno saui mano hwnwi sale salaibaio, phwrwnglaibaio. Hai phano Kaitorni kokno sanani rwya gwja. Aswk khe Kaitorni kokthaino kasuibo tini jora swngchar gwnangwi Kaitorni kok sajagwino tong kho. O elembak bijap paijagwino tongo. Yachaknai yachagwino tong kho tabuk jora. Kaitorni kokthai elembakno narwgwino tongbaikho, kwmaya. Ha khurwi kwbwi naituknairokni samungni bisingtwibo chwng elembakno Kaitorni kokthaino hwnwi sawi manlaio. Swmai Kwcham bijap kangbano Musi swio hwnwi gosiwi manya kwbangma borokrokno tongmani. Hai phano ha khurwi kwbwi naituknairok Musinino swijak hwnwi tikhlai phunuk rwlaikha. Jeriko kamiyung kwchamno khurwi manlaimani bisingtwi saimanlaikha o kokthai Kaitornino hwnwi. Kamiyungni chokdewal ha bisingo manjakma bisingtwi se saimanlaikha elembak Kaitorni kokthai tatal saya hwnwi. Ha khurnairok teibo elembakno Kaitorni kokthaino hwnwi tikhlai phunukma tongo. Agini swi kwlangjak Kaitorni kokthairok ha bisingo manjakkha, holongthai beserrogo bersongjak khlai manjakkha. Jisaia diyari swi kwlangma bijap aborok abo hai kheno manjakkha. Dead Sea Scroll jephru ha bisingo bijap doljak khlai manlaio, mannairok belai khe tongthokjaklaikha. Tamoni bagwi tongthokjaklaikha hinkhe, borok tongthoklaikha, tabuk le chwng saiman soksinaikha, o elembak Kaitorni kokthai ya hwnwi. Tamo khe abo bai elembak Kaitorni kokthaino hwnwi se teibo kaham khe borokrok saiman kuksio. Tini khoroksa swk tumung ano swngkha hinkhe, o elembak kubui kubui de Kaitornino kokthai hwnwi swngkha hinkhe, ang ahai hwnwi kok phirogano. Ao, o elembak wngkha Kaitorni kok diyari sasokjak nangphaimani bijap hwnwi. Kaitorni kokthai, kok diyari nangphaimani o bijap. Abo nwng kok norwi se man glak. O elembak kwplwng kok diyari nangphaima kokthai mang se. Elembak khakbrwio khaksa kok diyari mang se kwplwng wngano. Bwskango tamo tamo wngnai, abono twi mang se sasokjak. Tabuk o kok diyari nangwibo tongo, taibo nangnai kho. Kaitorni kok diyari swijak nangwi thangma kaisa kok muito ang mano. Mikha diyari salsa Ahab bubagrano malaiwi samani, "Tumung nwng nini uansukma bai, chajakma bai khe bwskangni chobao thangkha hwnkhe le, nwng chennai tei a chobao no ma thwinai," hwnwi bo sao bubagrano. Hai phano se Ahab bubagrani rijak tatal diyarirok borok khe Ahab bubagrano salaio, "Uhum, bubagra, nwng chobao thase thangdi, thwiglak, kwplai se wngwi nwng phirok phaianw," hwnwi borok khe bono salaio. Mikha diyari sama kokno Ahab bubagra khwnathokjakliya. Chobao thangkha, Mikha kheba alongo chobwi kwlangjakkha. Mikha diyari, "Ang phaiya sak o diyarino ta phiyok baidi," hwnwi bubagra Ahab sawi kwlangkha. Sengkrakrokno dagiwi kwlang thangkha. Aphuru Mikha diyari Ahab bubagrano sao, "Tumung nwng kaham kwrwng khe nogo phirok phaikha hwnkhe bubagra, abo kahamno. Ang Kaitorni diyari ya hwnwi sijagano ta," hwnwi a Mikha diyari bubagrano sawi rohorkha. Kwbwino Ahab bubagra chobao thangwi tai nogo phirokliya. Arono ma goirok kha, ma thwi kha, chenwi phaibai kha bini sengkrakrok. Bubagra Ahab hwnwi bui siniyana twi, butharjakyana twi hwnwi rirok suda se Ahab bubagra bui bai swlai laiwi se chumui namani. Sal haptwi haptwi jorao Ahab song bai choba nanglainairok, borokni bisingo khoroksa sengkrak bini yago tir kongsa tongkho ba, abono kogwi rohor siwano hwnwi kogwi rohormani. Abo se tola bwkhao kwlai phaiwi Ahab bubagrani sago yorjak phaio. Ahabno bini sengkrakrok aroni daktino kutulwi tlanglaisinai hwnwi tubulaikha, tamo khe sanja diging khe Ahab bubagra thwiwi thangkha. A kokthairokno chwng Habugra kangsani berem 22 o swijak nuklaio. Kubun jorao Jisaia diyari sama kok muito mano chwng. Bo o kamiyungo hap phaiwi chakhla kongsabo kokphai man glak hwnwi swijak tongmani. Habugra kangnwini remchichukuni tang 32 o o kokrokno chwng swijak manlaio. Uanama singsano haile. Ari ahaino tir kokma se bahaiya bahai khe Ahabni sago nangwi rwphaio. Tabuk oro saokha, ari jeswk phano Jerusalem bwkhak nahorwi tir kokdi. Kongsabo kwlai phai man glak. Ao kongsa phano kwlai phaiya. Kok diyari sajak jesa khebo ma se manango. O kok diyari nangma bisingtwi Jisaia bo Kaitorni diyari hwnwi sinijago. Jisaia diyari taibo samani kok tongo, bwrwi sikli bwsa chwla khoroksa bawano hwnwi. Bisi rasini ni ulo khe a kokno se nangphai kha. Subrai Jisu Khristo achai phainai hwnwi kok diyari rathamni bara swijak sajak tongo. Bebak nangwi thangbai kha. Subrai Jisu krus sakao langma chotwi chotwi jorao kok salangmani. Ang twi kangphru ano kwkhwi mejer nungna rwkha hwnwi. A kokbo Loptong bijap remchi 69ni tang 21 o kok diyari swijak manang phaimani kokno. Johon remchi 9ni tang 24 ni simi tang 30 o chwng Subrai Jisu baithangno kok diyari sajakno nang rwphaimani nuklaio, ang twi kangkha hwnwi sama bisingtwi. Aphuru sengkrak kwkhwi mecher bwtwi khanwi rwphaio. Kok diyari sajakma twi bebak samung khlaijago. Israel hao kok diyari sana khe soi khe kok sanani nangano. Tumung thik khe kok diyari samaya hwnkhe buthar se paijaknai. Kaitor bini bwsarokno sao, norok kwbwi diyari tai tatal diyari siniwi manwano borokni samung baino hwnwi. Diyarirok puila puila o khe borokni kami kamiyung bisingni kokrokno kok diyari ma sagrao. Abo kubui kubui nangwi thang khe se a diyarino kubui kubui Kaitorni diyarino hwnwi yachak laio. Tayar bai Sidon bisi 250 swkang kok diyari sajakma hai tabukbo tonglaio. Kaitor kok diyari sarwkma hai tabuk jora Egypt bo tongo. O kokrokno khnalaiwi chwng belai ma uanalaio. Kok diyari nangphaijak kokthai elembak abono Kaitorni kokthai. Tumung borokno o elembak swio hwnkha hwnkhe kwbangma chaya se tongkhamung o elembago. Kaitor baithang swirwma bagwino o elembak mungsabo chaya kwrwi. Kebo chaya thaisabo phunugwi manya kho tabuk jora. O elembago swijak kwbang kok diyari tongo. Aborok kwbangmano nangbaikha, tabukbo nangwino tongkho, bwskango teibo nangnaikho. Tamo khe kok diyari nangnaino nangnai, kaisabo karjak glak. Kaitorni kokthaino borokrokno narwk rwbaio, kwma rwya. Kaitorni kokthaino rwng kwrwng borokrok chekai nailai sukbaikha. Borokno sao, o elembak Kaitorni kokthaino hwnwi. O elembak Kaitorni kokthaino. Tamni hinba oro sajak tongma bebak kok diyari nangwi thangkha, nangwibo tongkho, teibo nangphainaikho. Kaitorni kokthai se chwngno mwthangjakma lama phunugo. Norokno belai khe hambai, khapangni takhuk tei bukhuk song jottono, tamni hinba Kaitorni kokthai tini chwng swrwnglai manlaikha, khwnarwgwi manlaikha. Chwng khwnalai manlaikha Kaitorni kokthai abo Kaitorno narwgwi tongo. Kwbangma borokrokno sokomornani, sok sawi khibinani, swkwmai painani sakthar laibaikha. Haiphano kebo swkwmawi maya, sokomorwi maya, Kaitorni kokthai pirjakrwk, pirjakrwk, pirjakrwgwi se tongkho tabuk jora. Taibo pirjaknai kho. Tamni hinba borokrok si thwiwi thangano, swngchar si komorwi thangano, Kaitorni kokthai komorwi thanglak. Kebo sokomorbo maya. Tamni hinba Kaitorni kokthai wngkha Kaitor baithang, Kaitorni Phola Kwthar baithang. Kaitorni Phola Kwtharno kebo sokomorwi manya, swkwmai maya. Kaitorni Phola Kwthar chwng baino tongo, bo chwngno twi dului twi chabwino tongo, bono jeswk swkwmana sakthardi, kebo swkwmai manglak. Phaidi chwng o kokthairokni bagwi tabuk Kaitorno hambai rwlainai tei suriwi pandano mwthakma bwkhak thanglai suano surinai. Apha Kaitor, nono belai khe hambai nini kokthaini bagwi. Bahai khe elembak swijak gra kha. Tei elembakno kwbangma borokrokno sokomornani sakthar bai kha, haiphano sokomorwi maya. Kwbangma borokrokno nini kokthaino hamya khlainani uansuk kha, sakthar kha, haiphano kebo hamya khlai manliya. Tamni hinba nwng baithang nini kokthaino kwthang narwgwi tongo, kaham khe narwgwi tongo, nono belai khe hambai. Apha Kaitor, nini kokthai wngkha Phola Kwthar baithang, nwng baithang, chwng bai tongo. Apha Kaitor, o panda naitongnai joto nini bwsarokno nwng chubajadi. Nini o kokthaino nwngno hwnwi, Phola Kwtharno hwnwi bwkhao chwi mannani, poito khe tongwi mannani nwng chubajadi. Tei Apha Kaitor, nini kokthaino borok bo haino narwgwi mannani chubadi, swkwmaya wngmanani chubadi, buino pirnai wngmanani chubadi. Chwngno jottono chubadi, nini kothoma kaham, hamjakma kok, nakarma kok, omono chwng buino sawi mannani chubadi. Surima Jisuni mung bai sana. Amen. Belai belai khe hambai khapani takhuk tei bukhuk song jottono o pandano nai tongmani bagwi. Chwng bwskangni panda haino hai malai lai phinai. Kaitor nono nini nogo jottono hamari rwlang si thung. Hambai. O ani Jisu, nakar de ano. O ani Jisu, nakar de ano. Swngchar naithogo kwmai ang tongphuru, khorang sirigwi nwng horo ano. Kasima sawi ang ma haijago, uansugo ang swngcharno yakar ma thangnai. O ani Jisu, nakar de ano. O ani Jisu, nakar de ano. uansugo, ang swngcharno yakar ma thangnai. O ani Jisu, nakar de ano. O ani Jisu, nakar de ano. Twijlang kuarmao ang kwlwk tongphru, bwkha kwlwi ang ma kirio. Jisu yakarya, ano khibiya, uansugo ang swngcharno yakar ma thangnai. O ani Jisu, nakar de ano. O ani Jisu. Ang poito khlaio, Kaitorni kokthairok khnaui nwng bwkha srangjak khna hwnwi. Tini swrwnglaimarokni bisingtwi Kaitor nono bujimung, saimanmung teibo rwkhna hwnwi ma uansugo. O panda khnaui hamari manmarokno chwngno sahor khe chwng belai tongthok uanw. Nini thani-o chini koimung kaisa tongo, surimung bwtangrok sahorjadi, chwng suri uanw. Bwskangni pandao malailai phisi uanw, Kaitor nono nini nogo jotonono hamari bai khe khobwi tonglang sithung. Hambai. Phaidi, thangnai panda Elembak halok kaisani swngmarini sakhlaimung khnalaigrano. Thangnai pandani swngmarini sakhlaimung wngkha, Si Kaitorni kok. Khaphangni kiching, phaidi tinini swngmario hablaiwano. Tinini swngmari khe kok diyari sajakma hai kheno nangphaijak. Abotwi kokrokno twi swijak bijap, abo tamo bijap kwlaina? A. Laibuma bijap, B. Bible, C. Rwng bijap, D. Koktun bijap. Khaphangni kiching, o swngmarini sakhlaimung khwnaphungni damsnini bisingono chwngno A, B, C, D bomo wngnai sahorbaijadi. Chini number o WhatsApp eba SMS khlaiwi 8414859961. Sahorphru norokni mung nikumabo swi rohor khe belaino hamnai. Nwng o pandano chajakhna hwnwi kha khlaio, chwngno miss call khlaidi, hakhe nwngbo kwplai wngwi manwano. Chwng sak sakno bui bai mwng khujakna muchung laio, muitok khlaijaknani muchung laio. Elembak sao, Kaitorni samung khlai di, hakhe bororok kwdwkma romwi kwthang tongsak nono muitok khlai tongbaiwano. ani khatungma, nwng ani khakchangma, o Subrai ang gosio. Nwngno ani alama, ani mwthangjakma, o Subrai ang gosio. Swngchar mwnago lampal maya phu, Subrai nwng ani yak tolo. Twmang khlainai, borok thangnai, yapharwi ani bebakno. Phola khakchangjak, lama himjak, bwskango toniwi nono. Manwi ang nono, o swngcharo, nangliya tei mungsa phano. Yapharwi nono ani langmano, nangliya le mungsano bo nwng tongkheno, ani le bebak tongo hwnwi ang gosio. Nwng ani khatungma, nwng ani khakchangma, o Subrai ang gosio. Nwngno ani alama, ani mwthangjakma, o Subrai ang gosio. O Subrai ang gosio. O Subrai ang gosio. Ang Subraino bori tongnai, bo se ani mwthangnai kotor. Ang Subraino khulum tongnai, bo se ano sumsokni phiyoknai, ang Subraino. Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bisramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Chaiwi nai tongdi norok Chini Khorang. ভারতের পোলিও যুদ্ধে জয়ের গল্প বড় বড় অক্ষরে লেখা হবে। তবে এই জয়কে বজায় রাখার জন্য আমাদের প্রচেষ্টা চালিয়ে যেতে হবে, যতদিন না পোলিও বিশ্ব থেকে সম্পূর্ণভাবে নির্মূল হয়ে যায়। বিপদ এখনো রয়েছে জারি, সেই জন্যে পোলিও ডোজ খাওয়া জরুরি প্রতিবার, দুটি ফোঁটা প্রতিবার। পোলিওকে হারাবো বারংবার। ভারতের পোলিও যুদ্ধে জয়ের গল্প বড় বড় অক্ষরে লেখা হবে। তবে এই জয়কে বজায় রাখার জন্য আমাদের প্রচেষ্টা চালিয়ে যেতে হবে, যতদিন না পোলিও বিশ্ব থেকে সম্পূর্ণভাবে নির্মূল হয়ে যায়। বিপদ এখনো রয়েছে জারি, সেই জন্যে পোলিও ডোজ খাওয়া জরুরি প্রতিবার, দুটি ফোঁটা প্রতিবার। পোলিওকে হারাবো বারংবার। ভারতের পোলিও যুদ্ধে জয়ের গল্প বড় বড় অক্ষরে লেখা হবে। তবে এই জয়কে বজায় রাখার জন্য আমাদের প্রচেষ্টা চালিয়ে যেতে হবে, যতদিন না পোলিও বিশ্ব থেকে সম্পূর্ণভাবে নির্মূল হয়ে যায়। বিপদ এখনো রয়েছে জারি, সেই জন্যে পোলিও ডোজ খাওয়া জরুরি প্রতিবার, দুটি ফোঁটা প্রতিবার। পোলিওকে হারাবো বারংবার। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। Chini langmani joto jorano belai kheno nangkukmani. Chini mokol chwngno o jorano tongthokna bagwi chubao. Haiphano chwng chini mokolno naikolna koroui thango. Muitu narwkdi, 90% vision loss chwng jora jorao check up khlaijakma baino mwthagwi mano. Ashwini Netralaya norokni mokolni hamkraini bagwi salbubrumno tongo. Borokni modern equipments tei skilled sak ham nainairok jephru phano tongo norokni bagwi. Ashwini Netralaya ni bwkhaktwi o samataini jotono no kha kaham yapharo. Hambai. Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow. Chocolatey Chocobean, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Welcome to ICFAI University. Open now. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package, mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। ভারতের পোলিও যুদ্ধে জয়ের গল্প বড় বড় অক্ষরে লেখা হবে। তবে এই জয়কে বজায় রাখার জন্যে আমাদের প্রচেষ্টা চালিয়ে যেতে হবে, যতদিন না পোলিও বিশ্ব থেকে সম্পূর্ণভাবে নির্মূল হয়ে যায়। বিপদ এখনো রয়েছে জারি, সেই জন্যে পোলিও ডোজ খাওয়া জরুরি প্রতিবার, দুটি ফোঁটা প্রতিবার। পোলিওকে হারাবো বারংবার। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house, water complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Khulumkha jotono, bisi thango, bisi phaio, haikheno chini tongthokma tringbo phaio. Aboni bagwino chini Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno tongthok tring bisi kwtal tei Christmas ni hamjakma tei kha kaham yapharo. Tongthok tring hambai. Chini langmani joto jorano belai kheno nangkukmani. Chini mokol chwngno o jorano tongthokna bagwi chubao. Haiphano chwng chini mokolno naikolna koroui thango. Muitu narwkdi. 90% vision loss chwng jora jorao check up khlaijakma baino mwthagwi mano. Ashwini Netralaya norokni mokolni hamkraini bagwi salbubrumno tongo. Borokni modern equipments tei skilled sak ham nainairok jephru phano tongo norokni bagwi. Ashwini Netralaya ni bwkhaktwi o samataini jotono no kha kaham yapharo. Hambai. Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow. स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पेश करते हैं winter festival grand offers 17 से 27 दिसंबर तक 25% of gold making charges पर और diamond making charges पर पूरे 100% ऑफ। तो फिर shop, spin and win exciting gifts और साथ ही एक्सप्लोर करें सीजन का biggest solitaire diamond showcase. Visit Swarna Kamal jewellers, Agartala, Udaipur and Dharmanagar. Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Building infrastructure swnamnani aswk tukya, phiyaba bono naikolwi narwknani hinkhe belaino kutuk. Kwrwngsulok Khowai Dolabilo Khowai District Hospital ni kwtal building tei Rehabilitation Center ni foundation stone kaimani panda kok sanani thani o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Kwraksalo Ramchandraghat Assembly Constituency ni Baijalbari School ground o khlaijakha BJP Mahila Janajati ni kaisa luku kuthum panda. Panda o manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, montri Santana Chakma, MP Rajib Bhattacharjee, BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma no karwibo Mahila Morcha ni adongjwk song. Bangladesh ni tongkhor tungphlawi tongmani jorao no Dharmanagar bwkhaksini Maheshpur border amchaio guli nangjak mankha 97 Battalion ni khoroksa BSF jawan no, bini mung Bipin Kumar. Aboni yagulo puila bono twlangjakha Dharmanagar hangkhor sakham nogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Notun Nagar Sardar Pali amchaini Sulekha Dey mungwi khoroksa chakrajwkno bwtharmani patimungo arrest khlaijakha bwsajwk Bulti Deb tei bwsamari Bishnu Deb. Police ni chaitugwi naitugmani yagulo sai mankha rang puisa tei rangchak richakni manwi khwnwini bagwi buma Sulekha Dey no bwtharkha hwnwi. Kwraksalo Jatrapur thanani police tei TSR bahini ni thansa saktharmung bai kainwi juda juda thaini jotoi 22 plot ni 1,05,000 sidi buphang tanphaikha police. Abo hinwi no sakha Jatrapur thanani OC Sitikanta Bardhan. Kwrak salo Dharmanagar Chandrapur amchaini bolong bisingo khachijak mankha khoroksa borokni mangkwthwi, bini mung Ranjit Pal Chaudhary. Abo hai patimungni koktwma mankha, hwnkhe patimung thai thang sogwi kha police. All India tang bwtangno bwskango tonwi United Forum of Bank Union ni duachi chakma bai kwrak salo Rajakhor Agulini Melar Math SBI Bank bwskango khaijakha sit-in program. Pandao manjakha Tripura branch ni convener Sanjoy Dutta no khobwi tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Building ni infrastructure swnamnani aswk tugya, phiyaba bono naikolwi narwknani hwnkhe belaini kutuk. Kwrak salo Khowai Dolabilo Khowai District Hospital ni kwtal building tei Rehabilitation Center ni foundation stone kaimani pandao kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. ম্যাডাম, তো সাইড से दीजिएगा। উল্টো হয়েছে। না, না, ঘুরবো তো। উল্টো হয়েছে। ম্যাডাম, थोड़ा साइड से दीजिए। মোবাইলটা একটু নামান না। সূচনা করার জন্য। অন্ধভূমি গর্ভ হতে শুনেছিলে সূর্যের আহ্বান। প্রাণের প্রথম জাগরণে তুমি বৃক্ষ, আদি প্রাণ। এ বৃক্ষ নিঃস্বার্থ সেবা আমাদের প্রদান করে আসছে। আসুন আমরা সবাই বৃক্ষকে রক্ষা করি। আমাদের এই পরিবেশের ভারসাম্য, প্রকৃতির ভারসাম্যকে সমতা বজায় রাখতে আমরা সবাই গাছ লাগাই, গাছের Haino hai Khowai hangkoro tei dalbidal development ni samung humung chengwi rwjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha ni yakromwi. Aswk Khowai hangkoro Rehabilitation Center ni foundation stone kaijakha. Abaigeno Khowai hangkor sakham nokno kwtal khlaiwi swnamwi tisajaknani bagwi foundation stone kaijakha. Tamoni hwnmanile Khowai hangkorni hangkor sakham nogo nangmani hai jagathai kwrwini bagwi development ni samung khlaiwi manya wngwi tongmani. Aboni bagwi Khowai dalbidalo hangkor sakham nokni kwtal building swnamnani samung bwtang chengjakha. A amchaio District Health Office tei tongthai nokno khobwi dalbidal nangkukmani building swnamnani samung humung chengjakha. A amchaio no tongo Chwngphrangni main substation no khobwi teibo nangkukmani sep sap. Aboni bagwino kwrak salo Hangkor Hospital ni kwtal building ni foundation stone kaijakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha ni yakromwi. Aboni logio bhumi puja rwmani thaio bo manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aboni yagulono pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, joto hospital ni logio no doctor rokni bagwi quarter swnamnani gosimung naharjakha. Salnwi saltham swkang Delhi o Investor Summit meeting chengjakmani. Aro ono North East ni joto hasteni bebagwi 30,000 crore rangni mo signature wngmani. Aboni bisingo 15,000 crore rangni mo signature wngkha Tripura hasteni bagwi. Hasteo tong kwchangni habar aboni bagwi investor rok invest khlainani muchungjagwi hwnwi sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. আইডি দিয়েও কিন্তু আমি এত খবর পাবো না। বিনা পয়সায় আমি এই ব্যাপার থেকে বিনা পয়সায় ইনফরমেশন পাচ্ছি। তা এইরকম আপনারা যদি এখানে সমস্ত প্রপারলি চলছে কিনা, তাহলে এই হসপিটাল নিশ্চয়ই বা আদার্স যেসব আমরা ডেভেলপমেন্ট আজকে এখানে করলাম, সবকটা তবেই সুরক্ষিত হবে, সুন্দর থাকবে। করলেই হবে না, করাটা খুব ইজি, কিন্তু রক্ষা করাটা আরো কঠিন। সেটা কিন্তু নিজের মনে করতে হবে। আমি নিজেও হসপিটালে চাকরি করেছি, আমি নিজে আমার যে মানে ইনস্ট্রুমেন্ট টিনস্ট্রুমেন্ট এগুলো কিন্তু আমি নিজেও পরিষ্কার করতাম, ধুলো পড়েছে কিনা। এটা একটা ইনবর্ন বা যে কোনো কারণেই হোক, এর মধ্যে আমার একটা কিন্তু ইনবিল্ট এই ক্যারেক্টারটা ছিল। আপনাদের নিশ্চয়ই আপনারা জানেন যে এর মধ্যে আমরা যে বাজেট গত মানে last year to last year আমাদের বাজেট প্রায় 27,000 কোটি টাকা ছিল। সেই জায়গায় দাঁড়িয়ে আমরা গত যে 25-26 যে আমাদের বাজেট, সেখানে আমরা 27,000 কোটি টাকা থেকে আমরা এক লাফে আমরা 32,000 কোটি টাকা গেছি। তো সেই জায়গার মধ্যে আমরা ইনফ্রাস্ট্রাকচার মধ্যে ডেভেলপ করার জন্য মাননীয় প্রধানমন্ত্রী যে খুব জোর দিয়েছেন যে ইনফ্রাস্ট্রাকচার যদি ডেভেলপ না হয়, মানুষের সুযোগ সুবিধা যদি না হয় এবং তাতে করে ইনফ্রাস্ট্রাকচার ডেভেলপ করলে বাইরের থেকে অনেক লোক আসবে, বাইরের থেকে এখানে আসতে চেষ্টা করবে। আপনারা শুনে খুশি হবেন, কিছুদিন আগে আমি দিল্লিতে গিয়েছিলাম এবং সেখানে সমস্ত নর্থ ইস্টার্ন জোনে রাষ্ট্রলক্ষ্মীর মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি সেটা ওপেন করেছিলেন, সেটা উদ্বোধন করেছিলেন। বিভিন্ন স্টল সবার জায়গায়, সব মানে স্টেটের থেকে লাগানো হয়েছিল সেখানে, এই আমাদের ভারত মণ্ডপে। সেখানে ইনোগ্রেশনের পরে সেখানে যারা এই আমাদের, যে কারণে এখানে করা হয়েছিল, বিভিন্ন যারা ইনভেস্টর সামিট, 30,000 কোটি টাকার মুভ হয়েছে। সেই 30,000 কোটি টাকার মধ্যে 15,000 কোটি টাকা শুধু ত্রিপুরার মধ্যে মুভ হয়েছে। আপনারা ভাবুন তো, যারা ইনভেস্টার্স, এরা কিন্তু এমনিতে এমনিতে আসবে না, "বাবা, আমি পয়সাটা লাগাবো, হ্যাঁ, আমারটা সেফ আছে কিনা।" What is the reason? Reason হচ্ছে যে এখানে এখন শান্তি প্রতিষ্ঠিত আছে, এখানে অসুবিধা নাই, টেররিস্টদের আনাগোনা নাই। দু চারটে ঘটনা হয় এবং যারা চক্রান্ত করে এসব করছে, ইমিডিয়েটলি, যেটা আমাদের চিফ হুইপ মহোদয় বলেছেন, ইমিডিয়েটলি ওইখানে আমরা, আমাদের সব লোক যারা বিভিন্ন এজেন্সি আছে ঢুকে যায় এবং এখানে কোনো কম্প্রোমাইজ হবে না। যদি সত্য কথা হয়, ভালো কথা হয়, নিশ্চয়ই শুনবো। আজকে এখানে না বললে নাই হয়, এখানে যখন আমরা সবাই এসে আজকে যজ্ঞ করছিলাম, এখানে ভূমি পূজন করছিলাম, সত্যি দুঃখ হয় ওরা কি বলছে, কি বলছে না। এক বিরোধী দলের so called young leader, আমি একদিন দেখছিলাম, ইয়াং লিডার বললেও তাকে যারা মানে বিদ্বজ্জনেরা যারা আছেন তাদেরকে তো নিয়ন্ত্রণ করেন, কি বলছেন বলে অদ্ভুত লাগে যে হসপিটালের মধ্যে ভূমি পূজন করছেন, পুজো দিচ্ছেন, মানে আরো বেশি যাতে রুগী আসে। বলে, "আরে কি মূর্খের মতো কথা বলছে, একে কে বুঝাবে?" বলে, "এটা কি ধরনের কালচার? তোমরা তো মানে এগুলো তো বিশ্বাসও করো না, আর এগুলো বুঝেও না।" আমি দেখছিলাম একটা টিভি স্ক্রিনে। যাই হোক, আমরা আমাদের মতো চলবো, আমরা আমাদের মতো থাকতে দাও, আমি আমাকে মতো থাকতে দাও, আমরা আমাদের মতো থাকবো। বন্ধুগণ, আজকে এখানে এই যে আমি যখন এখানে এসেছিলাম, তো আমি জিজ্ঞেস করছিলাম কি কথা বলবো এখানে। আজকে তো এখানে প্রায় যে 11টি প্রকল্পের উদ্বোধন এবং ভিত্তিপ্রস্তর স্থাপন দুটি এবং মোট ব্যয় এবং 113 কোটি টাকা। এবং যখন এখানে আমি মাননীয় বিধায়কের সাথে কথা বলছিলাম যে আমি কি বলবো, তো উনি বললেন যে এই সরকার কতটুকু মানবিক বোধ, হসপিটাল করলাম, কিন্তু শুধু হসপিটালে যারা ডাক্তারবাবুরা থাকবেন তাদের জন্য কোয়ার্টার প্রয়োজন। আমরা জানি, আমি নিজেও চাকরি করেছিলাম, হসপিটালে যখন যেতাম আমি জানি একটা ভাঙা হাতলের একটা চেয়ার থাকবে, আর ভাঙা একটা নড়বড়ে একটা টেবিল থাকবে, আর এই যে তার টেবিলের উপর যে মানে কাভার, সেটা ওই নার্সিং যে স্টাফ আছে, এটা কেটে এখানে দেবে। এই তো ছিল পিকচার। এখন তো এই অবস্থা নেই। তো সেই জায়গায় আজকে আমরা কোন জায়গায় গেছি যে, এবং কোয়ার্টারের কথা আমি মানে নাই বললাম, কি দুর্দশা অবস্থা। এখন এই কোয়ার্টারের জন্য আমরা চিন্তা করছি, এখানে এডিএম এবং ডিসিএম এর অফিস কোয়ার্টার, তার জন্য তারা যাতে ভালোভাবে কাজ, তারা ভালোভাবে কাজ করতে পারবে, কারণ ভালোভাবে থাকতে পারলে। আদারওয়াইজ ওই আগরতলা থেকে আসবে, আগরতলা থেকে আবার যাবে আগরতলার দিকে, এতে করে মানুষের কাজের কিন্তু সমস্যা হয়। তো এগুলো আমরা আগামী দিন নিশ্চয়ই করছি। আপনারা শুনে খুশি হবেন যে আমাদের এই যে ডোনার মিনিস্ট্রি থেকে আমাদের কি দিলেন, যে about out of 50 crore, ওনার 50 কোটি টাকার উপরে বেশি দেবেন না। আজকের এই যে এখানে ডেভেলপমেন্ট হলো, এখন পর্যন্ত 48 করোড় পেয়েছি, তাহলে এতগুলো টাকা কে দেবে? আমাদের বাজেট থেকে, আমরা বাজেট থেকে প্রায় 35 কোটি টাকার উপরে আমাদের বাজেট থেকে আমরা দিয়েছি, যাতে এই খোয়াইয়ের এই প্রকল্পগুলো প্রপারলি হয়। Abo hai kheno a salo kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, building ni infrastructure swnamwi twkya, phiyaba bono naikolwi narwknani hwnkhe belaino kutuk hwnwi. A salni pandao hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha no karwibo manjakha Legislative Assembly ni Chief Vigilance Gilani Saha Roy, MLA Binaykita Chaudhury, MLA Nirmal Biswas, Khowai Puro Porishod ni Chairman Debashish Nath Sharma, Khowai Hangkorni Hangkor Jela Sobhadhipati Arpana Sinha Roy, Health Department ni Chief Secretary Kiran Gite, Khowai Hangkorni SP Ranaditya Das, DM Rajat Pan no khobwi kubun adongrok. A salo hasteni montri okrani yakrumwi teibo talbidal samung humung chengjakha. Khowai Khowaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Kwrak salo Ramchandraghat Assembly Constituency ni Baijalbari School ground o khlaijakha BJP Mahila Janajatini kaisa luku kuthum panda. Pandao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, montri Santana Chakma, MP Rajib Bhattacharjee, BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma no karwi bo Mahila Morcha ni adongjwk song. Professor Doctor Manik Saha jino lamsogo. Rajib Bhattacharjee jino lamsogo. Professor Doctor Manik Saha jino lamsogo. Swkango saklaijak tongmani hai kheno Ramchandraghat constituency ni Baijalbari o khlaijakha BJP Mahila Janajati ni kaisa luku kuthum panda. A pandano twidulkha montri Santana Chakma no khobwi amchaini BJP ni bwrwi bodol rok. Asalni pandao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, montri Santana Chakma, MP Rajib Bhattacharjee, BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma kosong. Abo hai kheno bwrwi bodolni ojamajwk songbo manjakha. Aboni yagulono asalni bwrwirokni luku kuthum pandano twiwi kok sakha bwrwi bodolni khoroksa adongjwk. দেখুন, আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে দেখা গেছে এক সময় বামফ্রন্ট সরকার যেভাবে মহিলাদেরকে নিয়ে খেলেছে মাঠে নামিয়ে, সেই জায়গাতে কিন্তু মোদী সরকার কিন্তু অনেকটা উন্নয়নমূলক সরকার। প্রত্যেকটা জায়গাতে ত্রিপুরা রাজ্যে 2018 থেকে ভারতীয় জনতা পার্টির সরকার প্রতিষ্ঠিত হওয়ার পর গ্রামে গঞ্জে, এমনকি রামচন্দ্রঘাটের জায়গার মতো, আশারামবাড়ির জায়গার মতো, খোয়াই যে বিধানসভার মতো জায়গাতে যেভাবে আমাদের পরিকল্পনা এবং সরকারের বিভিন্ন ধরনের, আজকে আমরা দেখছি আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী এই খোয়াই জেলাতে বিভিন্ন ইনফ্রাস্ট্রাকচার ডেভেলপমেন্টের যে উনি ফোকাস করে উদ্বোধন করছেন, ইনাগুরেশন করছেন, আমরা সবাই সেটা দেখতে পাচ্ছি। তো সেই জায়গাতে কিন্তু আগের সরকার এবং এখনের সরকারের মধ্যে কিন্তু অনেকটা কিন্তু তফাৎ আছে এবং নিশ্চয়ই এডিসি নির্বাচনে ভারতীয় জনতা পার্টির একটা বিশাল হাত মহিলাদের থাকবে। কেননা ভারতীয় জনতা পার্টি যেখানেই সরকার হয়েছে, এখন বিহারের সরকার হয়েছে, আপনারা শুনে থাকবেন প্রধানমন্ত্রী মাননীয় নরেন্দ্র মোদীজি মানে সেই জায়গাতেও কিন্তু বলেছে যে নারীদের কিন্তু একটা বিশাল বড় ভূমিকা। প্রত্যেকটা রাজ্যে ভারতীয় জনতা পার্টির প্রতিষ্ঠার মধ্যে আমরা ত্রিপুরা রাজ্যে আমরা দেখেছি 2023-এর বিধানসভা ইলেকশনে there was 3% more votes from women side. Moreover, Modi ji is focusing on the holistic development of women. From health to education, every facilities is been given to women. তাই আমরা মনে করছি যে নিশ্চয়ই মানুষ নিজেদের উন্নয়ন চাইছে, ট্রাইবাল বেল্টের সমগ্র দিদিরাও নিজেদের উন্নয়ন চাইছে এবং ভারতীয় জনতা পার্টির জয় জয়কার আমরা সব জায়গাতে, এমনকি এডিসি নির্বাচনে হবে, সেই আশা রেখেই আমি কথা বলবো। Abo hai kheno asalni pandao kok sanani thangwi BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma sakha, hasteni montri okrano khobwi MP Rajib Bhattacharjee ni manjakmungo kaisa kotor BJP Janajati bwrwirokni kotor luku kuthum panda khlaijaknani thangwi tongo. Phainai salo abo hai samung bwtang khlaijaknai hwnwi. Naidi, chini Khowai district o kwbangma jaga to program wngwi tongo. Ramchandraghat o je sudu chini jara ani ma pha kaki bai chuchu rokno chwng twinai je tini program khlaina thangwi tongo. Bishesh khai chini jara Tiprajwk rokno twinai je kaisa mane mohasabha wngna thangwi tongo. Abo kaisa chini bagwi ekta oitihasik no ma hinai chwng o Khowai Ramchandraghat je Baijalbari o je program khlaina thangwi tongo, specially chini jonopriyo Mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha ji, tei chini jonopriyo Rajya Sabhapati totha Sangsad Rajib Bhattacharya ji, borokni uposthiti o je kaisa laibuma o swijaknai hai program thangwi tongo, je omo kaisa bwskang nirbachon o naharwi chini jara bwrwi bodolrok simi, jara chini dolo, bishesh khai Tiprajwk jara tongnai, borokno twi je kaisa chini mohasabha, abo belai chwng khatung khaja khainai, o program no success khaina bagwi nai dirgo prai 3-4 din jora romwi no chwng kothor theke kothor porishrom khai tongo jotono program no success khaina bagwi. To abo chini bagwi kaisa tini achievement, tei kaisa hwnkhe mane chini bagwi Khowai Ramchandraghat hai khe ba Asrambari hai jaga rogo chwng program rok khub ekta besi chwng khai nini age rogo poribesh tongmani, kintu bortoman poribesh tabuk onekta poriborton wngwi nai. Chini protekta karjokorta utsaho uddiponani maddhome jebhabe tini program wngnani thangwi tongo, abo agami dino omoni sai teibo kotor chwng program khainai, abo kaisa chini bagwi kaisa mane success chwng ma hinjago ta. Asalni luku kuthum pandao kok sanani thangkhe hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, hasteo tabuk swkangni hai bwtharlaimani toktharlaimani nukjakya. Tabuk tong kwchangno tongo haste hwnwi. ও উপজাতি নিহত হন। 2001 সালের মার্চ মাসে অমরপুর থানার রামপুরে সন্ত্রাসীদের চোরাগুপ্তা হামলায় 11 জন বিএসএফ জওয়ান সেখানে প্রাণ হারান। বন্ধুগণ, 2004 সালের জানুয়ারি মাসে রাইয়াবাড়িতে এনএলএফটির আক্রমণে প্রাণ হারান পাঁচজন সেই বিএসএফ এর জওয়ান। 2004 সালের ফেব্রুয়ারি মাসে সুবল কুকরাপাড়ায় এটিটিএফ এর আক্রমণে তিনজন সিআরপিএফ এবং চারজন বিএসএফ জওয়ানকে হত্যা করা হয়। বন্ধুগণ, 2004 সালের মে মাসে খোলছড়া গোবিন্দবাড়ি সড়কে একজন অ্যাসিস্ট্যান্ট কমান্ড্যান্ট সহ ছয়জন বিএসএফ শহীদ হন। 2004 সালের জুন মাসে 60 লক্ষ টাকা মুক্তিপণ চেয়েছে এবং তার জন্য এটিটিএফ উত্তর ত্রিপুরা জেলা থেকে 24 জনকে ব্যবসায়ীকে অপহরণ করে। বন্ধুগণ, 2006 সালের ফেব্রুয়ারি মাসে বাদনাপাড়ায় এনএলএফটির জঙ্গিরা gas authority of ইন্ডিয়ার তিন কর্মীকে গুলি করে হত্যা করা হয়। 2006 সালের আগস্ট মাসে ধলাই জেলার 44 নম্বর জাতীয় সড়কে এনএলএফটি উগ্রপন্থীদের সাথে সংঘর্ষে তিনজন শহীদ হন। 2008 সালের অক্টোবর মাসে আগরতলার বোমা বিস্ফোরণে আপনারা সবাই জানেন, সেখানে 34 জন আহত হয়। এইরকম একের পর এক শেষ করা যাবে না। বন্ধুগণ, আমরা কি চান যে এইরকম আবার এই ত্রিপুরাতে, এই যে এখন বলছে যে ত্রিপুরাতে গণতন্ত্র নেই, ওই সময় কি অবস্থা ছিল? দাঙ্গা লাগিয়েছিল 80-তে এবং প্রায় 3000 লোক, জাতি, জনজাতি, তারা কিন্তু সেখানে মারা গেছে। আজকে অল ইন্ডিয়াতে এদের বিষয়ে কিন্তু অনেকে কথা বলে না, কারণ জানতে দেওয়া হয়নি সর্বভারতীয় স্তরে। বন্ধুগণ, এখন শান্তি প্রতিষ্ঠিত আমরা করতে চাই ত্রিপুরাতে। Abo hai kheno a salo kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha haino hai Roman script no twi tamo sakha khwnawi naidi lukurok. Kokborok ভাষার জন্য কোনো সুনির্দিষ্ট লিপি গ্রহণের সুপারিশ করেননি। তখন তো আপনাদের রাজস্বত্ব নেই। আজকে গণতন্ত্র আমরা আপনাদের দিলাম, এখন এই স্ক্রিপ্ট নিয়ে আন্দোলন করছেন। আমি বারবার বলছি যে এই স্ক্রিপ্টের আপনারা যদি করেন তো নেক্সট জেনারেশনকে আপনারা কি জবাব দেবেন? এই ফরেন থেকে একটা সিক্স, এইট শিডিউলে যখন এখানে ক্লিয়ার কাট লেখা আছে কোনো বিদেশি স্ক্রিপ্ট সেটাকে অ্যাকসেপ্ট করবে না, আপনারা আগামী দিন কি করে এই এইট শিডিউলে এই স্ক্রিপ্টকে আপনারা সেখানে তার রেজিস্ট্রেশন করবেন? বন্ধুগণ, এই বিষয়ে নিয়ে বারবার কথা বলেছি, ওনারাও স্বীকার করছে। ওনারাও কয়েকজন এসে বলছেন, "না, এটা তো জানি আমরা, সম্ভব হবে না।" আবার বাইরে গিয়ে রাজনীতির কারণে আবার মানুষকে উস্কানো হচ্ছে। যা বলবি আমি সামনে যেটা বলবো, বাইরে গিয়ে এটা বলবো। এ কি অদ্ভুত! একবার এসে বলে, "হ্যাঁ, ঠিক আছে, আমরা জানি।" আমাদের কেন্দ্রীয় সরকার এবং কেন্দ্রীয় নেতৃত্ব বারবার বলছেন যে দেবনাগরী যদি আপনারা করেন, নো প্রবলেম, হিন্দিতে কথা বলি, অথচ দেবনাগরীতে স্ক্রিপ্ট করবো না, অদ্ভুত। অসুবিধা কি আছে? এটা তো আমাদের দেশে তো রোমান স্ক্রিপ্ট আমার নিতে হবে। আমরা জানি কোন ইনস্টিটিউশন থেকে এই বিষয়গুলো, যাতে এখানে রোমান স্ক্রিপ্ট হয় এবং আমাদের জনজাতি গোষ্ঠীদের যাতে নিশ্চিহ্ন করা যায়, সেই চক্রান্ত চলছে। বন্ধুগণ, আমাদের এখানে অতুল দেববর্মার কমিটি আমরা করেছিলাম, একটা খালি মিটিং করেছে, উনি সাবমিট করবেন হয়তোবা। তো আমরা তো বারবার চেষ্টা করছি, আমাদের কেন্দ্রীয় সরকার এবং কেন্দ্রীয় যে আমাদের নেতৃত্ব বারবার বলছেন, যদি ঠিক আছে, আমরা দেখেছি যখন এডিসিতে আপনারা শাসনভার গ্রহণ করলেন, আপনাদের যদি বাংলা শব্দের উপরে আপনাদের এতই অসুবিধা হয়, সেখানে বাংলাকে মুছে দিয়েছেন তড়িৎ গতিতে, যেটা বাংলাদেশে আমরা মাঝে মাঝে দেখি, বিভিন্ন দেশের মধ্যে আমরা দেখি, এই চিত্র আমাদের চোখে দেখা। আমরা দেখলাম কি বাংলার প্রতি যদি আপনাদের এই, আমরা বলছি না যে বাংলা স্ক্রিপ্ট আপনারা নেন, forget about it, আপনারা দেবনাগরী করেন। আমার বিধানসভার মধ্যে কথা হয়েছিল, তখন যিনি অপোজিশনে ছিলেন উনি কি বলেছেন যে আমাদের কোনো অসুবিধা নাই যদি সেটা তামিলনাড়ুর স্ক্রিপ্ট হয়। আমি সাথে সাথে বললাম, I accept, তামিলনাড়ুর স্ক্রিপ্ট আপনারা নিন। এরপর আবার পেছনে চলে গেলেন। মানে কখন কি বলবে কি কেউ জানে না, nobody knows। এইভাবে যদি একটা পার্টি কোনোদিন চলতে পারে সুড়সুড়ি দিয়ে, মুখ্যমন্ত্রী আগামী দিন কে হবে? জনজাতি গোষ্ঠী। আরে, এই ত্রিপুরাতে জনজাতি গোষ্ঠীর মুখ্যমন্ত্রী হয়েছে, এই ত্রিপুরাতে এসসি সম্প্রদায়ের মুখ্যমন্ত্রী হয়েছে, এই ত্রিপুরাতে মণিপুরী গোষ্ঠীর মুখ্যমন্ত্রী হয়েছে, এই ত্রিপুরাতে বাঙালিও মুখ্যমন্ত্রী হয়েছে। তো মুখ্যমন্ত্রী ট্রাইবেলসের হয় না, মুখ্যমন্ত্রী সবার জন্য হয়। আমি যে মুখ্যমন্ত্রী, সব মানুষের জন্য, ত্রিপুরার সব মানুষের জন্য আমি মুখ্যমন্ত্রী। আমি কোনো বাঙালি, মণিপুরী, আমি মাইনরিটি মুখ্যমন্ত্রী হয় না। এইভাবে সুড়সুড়ি দিয়ে মানুষকে ভুল বানানোর জন্য একটা ফ্যাক্টরি বানিয়েছে। সেই ফ্যাক্টরি স্ট্রাইক করেছিল। Asalni luku kuthum pandao kwbangkuk bwrwirokno phai manjakmani mokolo kwlaikha. Khwaini simi Amitni kokthum, Chini Khorang. Bangladeshni tongkhor tungphlawi tongmani joraono Dharmanagar bwkhaksini Maheshpur border amchaio guli nangjak mankha 97 Battalionni khoroksa BSF jawanno, bini mung Bipin Kumar. Aboni yagulo puila bono twlangjakha Dharmanagar hangkhor sakhamnogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Agartala GB sakhamnogo. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha Bangladeshni tabukni tongkhorno twi hasteni border amchaio nukjakha kwrak naikolmung. Abo hai jorao achomsa Dharmanagar bwkhaksini border amchaio guli nangwi sago dukhu mankha khoroksa BSF jawan. Abo hai patimung patikha tangsal horo Dharmanagar bwkhaksini Maheshpur border amchaio. Bini mung Bipin Kumar. Aboni yagulo BSF 97 Battalion jawanno twlangjakha Dharmanagar hangkhor sakhamnogo. Paithago kaham sakham naikolnani bagwi bono refer khlai rohorjakha Agartala GB sakhamnogo. আচ্ছা, আজকে একটা পেশেন্ট বিপিন কুমার, 25 বছর, মেল, হ্যাঁ, বিএসএফ 97 ব্যাটালিয়নে আছে, আইসে ইমার্জেন্সি ডিপার্টমেন্টে with history of firearm injury. ইনজুরিটা হইছে লেফট শোল্ডার এরিয়াতে। আমরা দুইটা এন্ট্রির মতো উন্ড পাইছি এবং দুইটা বার হইয়া গেছে এরকমও উন্ড পাইছি। প্রথমত পেশেন্টের কন্ডিশনটা খুবই ক্রিটিক্যাল আছিল। আমরা প্রাইমারি ম্যানেজমেন্ট করার পরে এখন পেশেন্ট মোটামুটি স্টেবল আছে। সিটি স্ক্যান করতে পাঠাইছি, সিটি স্ক্যান করিয়া এর বাকি ম্যানেজমেন্ট করার লাগি আমরা আগরতলা পাঠাইয়ার। আপাতত মোটামুটি স্টেবল আছে পেশেন্ট। স্যার, হোলটা কি ফায়ারিং এর, গুলির? Most probably firing এর। এটা দুইটা এন্ট্রি যেমন, এটা গুলির entry. Yang tei khaksa phaising hinkhe BSF jawanni yago achomsa boroni phai guli nang phaikha. Abono twi mungsa siya duty o tongnai BSF jawan rok. Abai patimungno twi border amchaio nukjakha phla kaphla. Bahai khe achomsa border ni BSF jawanni sago guli nangkha hwnwi patimungno twi achaijak talbidal swngmung. Bureau Report, Chini Khorang. Notun Nagar Sordar Poli amchaini Sulekha Deb mungwi khoroksa chakrajwkno bwtharmani patimungo arrest khlaijakha bwsajwk Bulti Deb tei bwsamari Bishnu Deb. Police ni chaitugwi naitugmani yagulo sawi mankha rang puisa tei rangchak richakni manwi khwnwini bagwi buma Sulekha Deb no bwtharkha hwnwi. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha laithanai 21st December salmario Sulekha Deb mungwi khoroksa chakrajwkno thwimrajak khe tubujakmani Agartala GB sakhamnogo. Abai patimungni koktwma mankha hinkheno patimung thaio thangwi sogwikha West Agartala thanani police. Phiyaba police Sulekha Deb no mungsa kok swngwi manliya. Aboni yagulo police Sulekha Deb ni nogo thangwi investigation khlaiwi nugwi mankha nogo thwi kwlaijak. Aboni yagulo bwsajwk Bulti Deb police no sakha, themrangrokni bodol borokni nogo habwi buma Sulekha Deb no bui totrani chain twlangwi thangkha hwnwi. Phiyaba police patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorwi nugwi mankha Sulekha Deb ni rangchakni wakhum tei yakni bala khe thaiono tongo hwnwi. A patimungno police ni kha kamuk mungsaswk huijak tongna hwnwi. Aboni yagulo paithago GB sakhamnogo sak naijagwi tongmani jorao thwikha Sulekha Deb mungwi a chakrajwk. Aboni yagulo thwimani patimungno twi chaitugwi naitugmungo ongkhorwi saimankha bwsajwk tei bwsamari Sulekha Deb baino tongo hwnwi. Abo hai kheno teibo saimankha thwinani swkang 2.5 lakh rangni fixed deposit majority ongmani hwnwi. Phiyaba a nominee o kubun borokni mung hwnwi. A patimungo walai suklai onglaimani paithago police bwsajwk tei bwsamarino swngkha hinkhe patimungno twi gosiwi rwkha. Aboni yagulo police bwsajwk tei bwsamarino arrest khlaikha. Aboni yagulo police a rangchakni manwi khwnwino naitugwi tikhlaikha. Kwraksalo West Agartala thanao kaisa kokthum panda khlai o kok sakha Sodor SDPO Deboprasad Roy. গত 21 তারিখে পশ্চিম থানায় একটি খবর আসে যে একজন মহিলা রক্তাক্ত অবস্থায়, আহত অবস্থায় ওনাকে জিবি হসপিটালে নেওয়া হয়েছে এবং ওনার অবস্থা আশঙ্কাজনক। সেই খবরের ভিত্তিতে পশ্চিম থানার ওসি এবং রামনগর ফাঁড়ির ওসি, ওনারা ওই জায়গায় ঘটনাস্থলে যান এবং ঘটনার বিস্তারিত তথ্য নিতে থাকেন এবং মহিলাকে হসপিটালে যাওয়ার পর জিবি হসপিটালে যে অবস্থা পাওয়া যায়, ওনার সাথে কথা বলার মতো অবস্থা ছিল না, উনি সংজ্ঞাহীন ছিলেন, যার জন্য ওনার আঘাতের সঠিক কি ঘটনা সেটা আমরাও পরিষ্কার হতে পারিনি। তো যখন ঘটনাস্থল পরিদর্শন করা হয়, তখন পরিদর্শন করে ঘরের মেঝেতে কিছু রক্ত পাওয়া যায় এবং মেঝেতে এবং উপরে একটা পাশে একটা বিছানা ছিল, সেখানে বিছানার মধ্যে একটা বালিশ, ওটাতেও কিছু রক্ত ছিল। তো ফরেন্সিক যে টিম আছে আমাদের, সঙ্গে সঙ্গে টিমকে খবর দেওয়া হলো, আমিও ছিলাম স্পটে। তো আমরা সব কিছু মিলিয়ে যতটুকু দেখলাম যে মানে টোটাল বিষয়টা একটু সন্দেহজনক আমাদের কাছে মনে হতে লাগলো। পরবর্তী সময়ে ওনার মেয়ে বুলটি দেব, ওর সাথে কথা বলার পর ওর যা বক্তব্য, তাতে যে অজ্ঞাত পরিচয় দুষ্কৃতিকারীরা বাড়িতে ঢুকে ওনার মাকে মাথায় আঘাত করে ওনার সোনার জিনিসগুলি নিয়ে গেছে। তো এই হচ্ছে ওনার মূল বক্তব্য। তখনও মহিলা জীবিত ছিল, জিবি হসপিটালে। তো পশ্চিম থানার ওসি রানা চ্যাটার্জি এবং রামনগর ওসি শুভেন্দু দাস, ওনারা আশেপাশে যে বাড়িঘর ছিল সবখানে ওনারা কথাবার্তা বলেন, সবার সাথে আলোচনা করে সবকিছু যা তথ্য নেওয়ার সেটা নেওয়া হচ্ছিল। সেই মুহূর্তে আমাদের চোখে যেটা প্রথমে ধরা পড়ে যে গলার হার নেওয়ার সাথে কানের যে জিনিসগুলি ছিল সেগুলি নেয়নি, আংটিও নেয়নি, হাতের শাঁখা, যে সোনার যে শাঁখাগুলি ছিল, যেগুলো দেখছেন কলারগুলি, ওগুলো নেয়নি। তো আমাদের সন্দেহ হয় যে শুধু যে অ্যাসাইল্যান্ট, সে কেন শুধু গলার হারটাই নেবে? সে তো, কারণ দুটো কানের যে জিনিস দেখছেন আপনারা, এগুলির ওয়েট সোনার গলার হার থেকে কোনো অংশে কম না। তো আমরা এই প্রশ্নগুলি তখন করি এবং বিশেষ করে কেসের আইও এবং পশ্চিম থানার ওসি ওনারা জিজ্ঞাসাবাদ করতে থাকেন। তো পরবর্তী সময়ে আমরা তাদের পারিবারিক এই অবস্থা সম্বন্ধে জানার জন্য চেষ্টা করি এবং জানতে পারি যে তাদের পরিবারের মধ্যেও একটা অশান্তির পরিবেশ সবসময় বিরাজ করতো। কারণ মহিলা, ওনার মেয়ে বুলটি এবং ওর হাজব্যান্ড যে আছে, কি নাম জানি তার? বিষ্ণু। বিষ্ণু। ওনারা একই বাড়িতে থাকতেন এবং সবসময় অভাব অনটন লেগেই থাকতো। এবং এই মহিলার কিছুদিন আগে, কিছুদিন বাদে ওনার একটা 2.5 লক্ষ টাকার একটা ফিক্সড ডিপোজিট, এটা ম্যাচুরিটি হওয়ার কথা, এবং হওয়ার পরে সেটা নমিনিও আরেকজনকে করা হয়েছে। এটা নিয়েও একটা পারিবারিক একটা বিদ্বেষ ছিল। এবং ওনার যে জামাই, মেয়ের জামাই বিষ্ণু, ওরও একটা স্কুটির ডিমান্ড ছিল। তো সব কিছু মিলিয়ে পরিবারের মধ্যে একটা ঝগড়াটে পরিবেশ ছিল। তো ফাইনালি এই সমস্ত তথ্য জানার পর পরবর্তী সময় যখন আমরা স্পেসিফিক কেস নেই এবং পরের দিন ওই মহিলাও মারা যায় এবং আমরা একটি সুনির্দিষ্ট সেকশন লাগিয়ে একটা সুনির্দিষ্ট কেস নিয়ে একটা মার্ডার কেস, যেটাকে আমরা মার্ডার কেস, একটা মার্ডার কেস নেই এবং ধারাবাহিকভাবে ওদেরকে জিজ্ঞাসাবাদ করে ফাইনালি একটা জিনিস পরিষ্কার হয় যে এই ঘটনা বুলটি এবং, মানে, ওনার মেয়ে, ডিসিজডের মেয়ে বুলটি এবং ওর হাজব্যান্ড, ওনারা মিলেই এই ঘটনা করে, ওনাকে রক্তাক্ত জখম করে এবং পরবর্তী সময়ে লোক দেখানো হসপিটালে নিয়ে যায় এবং ওই মহিলার সব জিনিসপত্রগুলি নিয়ে ওদেরই এক নিকট আত্মীয়ের বাড়িতে লুকিয়ে রাখে, অন্য কিছু জিনিস বলে লুকিয়ে রাখে, ওই মানে ওদের মাসি হয় সম্পর্কে। তো ফাইনালি পশ্চিম থানার ওসি এবং ওনাদের এই যে ইন্টারোগেশন টিমটা বানানো হয়েছিল, ওদের জিজ্ঞাসাবাদের ফলে তারা সমস্ত সত্য ঘটনা খুলে বলে এবং এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেটের প্রেজেন্সে সমস্ত সোনার জিনিসগুলি উদ্ধার করা হয় এবং ওদেরকে পুলিশ রিমান্ডে আনা হচ্ছে। বাকি যেই জিনিসগুলি আমরা এখন ডিটেক্ট হতে পারিনি, সেটাও আমরা ক্লিয়ার করতে পারবো। ঘটনাটা তবে এটা একটা এমন একটা মার্ডার কেস যেটাতে কোনো ক্লু ছিল না, কারণ সব বাড়ির মানুষই ইনভলভ এবং আমাদেরকে প্রথম থেকেই মিসগাইড এবং মোটিভেট করার চেষ্টা হয়েছে যে বাইরের মানুষ এসে এই ঘটনাটি ঘটিয়েছে, কিন্তু ওনাদের এই বক্তব্য এবং যে ঘটনাস্থল, মানে পিও, place of occurrence, সেটার মধ্যে আমরা কোনো সামঞ্জস্য পাইনি। সেই ক্ষেত্রে আমাদের সন্দেহ তৈরি হয় এবং এই গভীরভাবে তদন্ত শুরু হয় এবং ফাইনালি আমি থানার ওসিকে ধন্যবাদ জানাবো এবং আইও এবং অন্যান্য অফিসারদেরকে, যারা কনস্ট্যান্ট এফোর্টের ফলেই এই সাফল্যটা আমাদের আসে। আচ্ছা, রহস্যটা কি ছিল, মারার রহস্য? রহস্য হচ্ছে কি, মহিলার যে ম্যাচুরিটি হয়েছে, সেই ম্যাচুরিটির 2.5 লক্ষ টাকার নমিনি আরেকজনকে করা হয়েছে, তো তাহলে তারা কেন পাবে না? দ্বিতীয়ত, মেয়ের জামাই বেসিক্যালি সে রাজমিস্ত্রি কাজ করে, কখনো করে, কখনো করে না, প্রতিদিন মদ খায়, বাড়ি ঘরে এসে হইচই, মানে জাস্ট ঝগড়াঝাটি করে। ওর ডিমান্ড হচ্ছে ওকে একটা স্কুটি দিতে হবে। তো অভাবের সংসারের মধ্যে যদি এই ধরনের ঘটনা ঘটে এবং এই উচ্ছৃঙ্খলতা, ও মেয়ের জামাইয়েরও একটা উচ্ছৃঙ্খল পরিবেশ, উচ্ছৃঙ্খল, তো সবকিছু মিলিয়ে ওরা মহিলাকে রক্তাক্ত জখম করে এবং ফাইনালি ওই মারা যায়। এবং জামাই এবং ওর মেয়ে মিলে মানে মাকে মারলো। মেরেছে। আচ্ছা, মৃত মহিলার মেয়ের বক্তব্য যেটা, যে ঘটনার সময় ওনার স্বামী বাড়িতে ছিলেন না, কাজে ছিলেন, সেটার প্রমাণও রয়েছে তাদের কাছে। তো কিভাবে বাড়িতে ওরা ওদের প্রমাণ দিয়েছে, আমাদের যে প্রমাণ সেটা সায়েন্টিফিক। আমরা তো digital Aboni yagulo paithago bwsajwk tei bwsamarino police remand sanwi dorbar nogo tisakha police. A patimungno twiwi amchai gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Kwraksalo Jatrapur thanani police tei TSR bahinini thansa saktharmung bai kainwi juda juda thaini jotoi 22 plot ni 1,05,000 sidi buphang tanphaikha police. Abai hinwi no sakha Jatrapur thanani OC Srikanto Bordon. Haino hai sidi buphang tanphaimani thangwi kaham manmari mankha Jatrapur thanani police. Patimungno twi Jatrapur thanani OC Srikanto Bordon sakha, kwraksalo Jatrapur thanani police 14/9/11 nong TSR bahini tei bwrwi TSR ni thansa twidulmung bai Jagatrampur ADC village ni South Twisama bolongo kaisini plot ni sidi buphang tanphaijakha. Aboni yagulo Sonamura Belonia bypass amchaini Dokhin Paharpur ni bolongo tei kaisa plot ni sidi buphang tanphaijakha hwnwi. Aswk jotoi 22 plot ni 1,05,000 sidi buphang tanphaijakha hwnwi. সকাল 7টা থেকে যাত্রাপুর থানার staff officer সহ এবং 14 নম্বর ব্যাটালিয়নের টিএসআর, 9 নম্বর ব্যাটালিয়ন টিএসআর ও 11 নম্বর ব্যাটালিয়নের টিএসআর সহ এবং উমেন টিএসআর সহ আমরা জগৎরামপুর ভিলেজের এখানে সাউথ তুইসামা একটা অঞ্চল আছে, এখানে চারটা লোকেশনে টোটাল 12টা প্লটে আমরা গাঞ্জা ডেস্ট্রাকশন করি, অভিযান চলে এখানে। এবং তারপর রাঙ্গামুড়া, থাম্মামুড়া এবং নেওরামুড়া অঞ্চলে এখানে দুইটা লোকেশনে প্রায় 10টা প্লটের মধ্যে আমরা প্রচুর গাঞ্জার চারা দেখতে পাই এবং এগুলো আমরা ডেস্ট্রয় করি। তো এই ডেস্ট্রয়ের মধ্যে এমন কোনো উল্লেখযোগ্য কোনো বাধা বা বিপত্তির সম্মুখীন হইনি। তবে বিক্ষিপ্ত জায়গাতে কিছু কিছু জমায়েত ছিল বলে আমাদের কাছে খবর ছিল। তবে যাই হোক, আমরা বিনা বাধায় আমরা এই কাজটা করতে সক্ষম হয়েছি এবং আমরা এখানে সবাইকে নিয়ে আসি। এবং আমি সবাইকে জানান দিতে চাই যে এটা একটা অপরাধজনক ঘটনা, গাঁজার চাষ, এই কাজ থেকে যেন বিরত থাকে এবং আগামী দিনেও আমরা এই অভিযান চলবে এবং যারা এই কাজের সাথে যুক্ত তাদের বিরুদ্ধে আমরা ব্যবস্থা নিতে অবশ্যই বদ্ধপরিকর। কি পরিমাণ গাঁজা রাখছে? আজকে আমরা টোটাল 22টা প্লটের মধ্যে আমরা প্রায় 1,05,000-এর মতো গাঁজার চারা ধ্বংস করি, কেটে। Abo hai kheno aswk Jatrapur thanani OC sakha phainai salbo abo hai samung bwtangrok yago naharjaknai hwnwi. Aboni logi logi sidi baniya khlainairokno saktharmung rwkha abo hai samung ta khlaidi hwnwi. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Kwraksalo Dharmanagar Chandrapur amchaini bolong bisingo khachijak mankha khoroksa borokni mang kwthwi, bini mung Ranjit Pal Chaudhary. Abo hai patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thang sogwikha police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha, lai thangnai 17 December salmario sakni phal nogono khoroksa chwraino ringwi twlangwi romphre sokphre khlaimani koksilsamung khasakha Ranjit Pal Chaudhary mungwi a chakrani phaising. A patimungni yagulono Dharmanagar bwrwi thanao khlaijakmani FIR. Bono arrest khlainani bagwi amchaini lukurok sanlaimung tisawi phaimani. Paithago kwraksal diboro bini mang kwthwi khachijak nugwi mankha samung khlainairok. Aboni yagulo logi logino Dharmanagar thanani police rokno rohorjakha koktwma. Abo hai patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha police. Dharmanagar থানা গত 17 তারিখে একটা মামলা ধর্মনগর মহিলা থানার মধ্যে রেজিস্টার করা হয়েছিল পোস্কো কেসের অন্তর্গত। তো এই মামলার মধ্যে যে প্রিন্সিপাল আসামি যে ছিলেন রন্টু পাল চৌধুরী, বয়স 55, উনি এই কেসের অভিযুক্ত ছিল। আর এই মামলা রেজিস্টার হওয়ার পর থেকে তানে উনি অ্যাবসকন্ডিং ছিল। তো আজকে খোঁজাখুঁজি করতে পরিবারের লোক আমাদেরকে খবর দেয় যে একটা ঝুলন্ত অবস্থাতে সে বডিটা পাওয়া গেছে। তো সেই তদন্ততে আমরা এখন এসেছি। কোন জায়গা স্যার এটা? চন্দ্রপুর গ্রাম পঞ্চায়েত 2 নম্বর। Aboni yagulo police o mangkwthwino postmortem ni bagwi sakham nogo twlangwi thangkha. Phiyaba abo hai khe mangkwthwi manmani patimungno twiwi achaijak talbidal swngmung sak sak thwimani de haiya khe ba bwtharjakmani de hwnwi. Police ni chaitogwi naitukmani yagulono sawi manai patimungni kubui koktwma tamo. Bureau Report, Chini Khorang. All India tang bwtangno bwskango tonwi United Forum of Bank Union ni Luachi Chakma bai Kwraksalo Rajakhor Agulini Melarmat SBI Bank bwskango khlaijakha sit-in program. Pandao manjakha Tripura branch ni convener Sanjoy Dotto no khobwi tei kubun adongrok. Asalo organization Tripura branch ni convener Sanjoy Dotto sakha, borokni sanmungo tongo hati barsani bisingo salba bank ni sepsa rwjaknani. Abo hai kheno organization ni convener teibo kok silchangmung rwkha, bisi sini romwi borokni o samungno hakotor haphangni thani saklai phaimani yagulo phano gosimung rwjakliya. Abono twi teibo sakha, IBA o sanmungno gosiwi hakotor haphang tei Reserve Bank ni thani rohorjak phano hakotor haphang abono naikolya. Abo simiya bank o samung khlainairokni biyal ongmani bagwi samungrok kaham khe khlaiwi manya hwnwi bo sakha organization ni convener Sanjoy Dotto. বন্ধুগণ, প্রথমে আমরা United forum of banks ইউনিয়নের ত্রিপুরা রাজ্য কমিটির পক্ষ থেকে ত্রিপুরা রাজ্যের সমস্ত সাধারণ মানুষ এবং অবশ্যই আপনাদের যারা সাংবাদিক বন্ধুরা আমাদের আজকের এই ধর্ণা কর্মসূচিতে অংশগ্রহণ করেছেন, তাদেরকে আমরা ধন্যবাদ জানাচ্ছি। আমাদের অ্যাকচুয়ালি মূলত আমাদের ব্যাংকিং সেক্টরে আপনারা অনেক দিন ধরেই এটা শুনে আসছেন যে আমাদের 5 ডেজ ব্যাংকিং, অর্থাৎ সপ্তাহে 5 দিন ব্যাংক পরিষেবার আমাদের দীর্ঘদিনের দাবি আমরা রেখে আসছি, যেটা 2015 সাল থেকে আমাদের মাসের দুটো স্যাটারডে আমাদের অফ করে দেওয়া করা হয়েছে। কিন্তু আমাদের দাবি ছিল মাসের প্রত্যেকটা স্যাটারডে অফ, মূলত 5 দিন ব্যাংকিং। এবং সেই ক্ষেত্রে যে 5 দিন ব্যাংকিং হবে, সেই ক্ষেত্রে ব্যাংকিংটা যেটা আমাদের 10টা থেকে 5টা সময়সীমা, সেই সময়সীমাটা আমাদের 9:45 থেকে শুরু করে সেটাকে 5:30টা পর্যন্ত এক্সটেন্ডেড করে আমরা আমাদের প্রপোজাল দিয়েছিলাম। এবং দেখা গেছে 2015 সাল থেকে বলতে গেলে একটা ডিকেড হয়ে গেছে, প্রায় 12 বছর হয়ে গেছে। কেন্দ্রীয় সরকার বিভিন্নভাবে টালবাহানা করে আমাদের এই দাবি, যে আমাদের প্রস্তাব, এই প্রস্তাব মানছে না। কিন্তু সবচেয়ে দুঃখের বিষয় যেটা হচ্ছে, 2023 সালে যেটা আমাদের last bipartite settlement, অর্থাৎ আমাদের ওয়েজ নেগোসিয়েশন যেটা হয়ে গেছিল 2023 সালে, এই ওয়েজ নেগোসিয়েশনে আমাদের ডিমান্ডটা Indian bankers association, যে আইবিএ, গভর্নমেন্ট এবং আমাদের ব্যাংকিং ইউনিয়নের মাঝে যারা ব্রিজিং হিসেবে কাজ করে, এই আইবিএ আমাদের প্রস্তাবটা গ্রহণ করেছে এবং with due respect IBA government of ইন্ডিয়ার কাছে এবং আরবিআই এর কাছে এই প্রপোজালটা ওরা রিকমেন্ডেড করে পাঠিয়েছে যে ব্যাংকিং ইন্ডাস্ট্রিতে 5 ডেজ উইক ব্যবস্থা করা হোক। কিন্তু 2023 থেকে 2025-এর শেষ, আমরা 2026-এর গোড়ায় আসছি। এই 3 বছরের মধ্যেও কেন্দ্রীয় সরকার আমাদের এই যে দাবি, এই দাবি নিয়ে বিবেচনা করেননি। তাই আমরা সারা ভারতবর্ষে শুধু এই ব্যাংকিং শিল্পে 5 দিনের যে ব্যাংকিং এর যে দাবি, সেটা পাশাপাশি আপনারা জানেন আমাদের ব্যাংকিং ইন্ডাস্ট্রির কর্মী স্বল্পতায় আমরা ভুগছি। এই কর্মী স্বল্পতার কারণে আমাদের সার্ভিসের আমাদের ডিস্টার্ব হচ্ছে এবং বিভিন্ন কারণে আমাদের প্রত্যেকটা ব্যাংকের ব্রাঞ্চের বিভিন্ন, আমরা ত্রিপুরাতে যে বলি, right from Sabroom two Dharmanagar, আমাদের প্রত্যেকটা নুকস অ্যান্ড কর্নারের প্রত্যেকটা village, sub divisional town, প্রত্যেকটা ডিস্ট্রিক্ট টাউন আমাদের ব্যাংকিং, বিভিন্ন ব্যাংকের ব্রাঞ্চের আমাদের শাখা খোলা হয়েছে, কিন্তু কর্মী স্বল্পতার জন্য আমরা একজন একজন করে আমাদের ব্রাঞ্চ দিয়ে, এটা টিজিবি বলুন, গ্রামীণ ব্যাংক বলুন, পিএনবি বলুন, কানাড়া ব্যাংক বলুন, যে ব্যাংকই আপনি বলুন, সব মফস্বলের দিকে ম্যাক্সিমাম ব্যাংক আমাদের একজন মাত্র অফিসার এবং একজন বা দুজন বা ক্লারিক্যাল স্টাফ দিয়ে আমাদের চালাতে হচ্ছে, যেটা হেভি কষ্টকর ব্যাপার। তো আমরা আমার ডিমান্ড রাখছি কেন্দ্রীয় সরকারের কাছে, অবিলম্বে 5 ডেজ ব্যাংকিং দেওয়া হোক। আর আমাদের অফিসার এবং স্টাফদের, আমাদের কোনো ফ্যামিলি লাইফ বলতে কিছু নেই, কারণ যদি শনিবার দিন অফিস করে কেউ আগরতলায় শহরে করে যার বাড়ি সে আসে, সে রাত্র 8টা 9টায় ঢুকবে, পরের দিন Sunday, every market complex বলুন, সমস্ত অফিস আদালত বলুন, সমস্ত কিছু বন্ধ থাকছে। সেক্ষেত্রে আমাদের অফিসাররা যখন ছুটি নেয় বা ক্লারিক্যাল বা কর্মচারীরা যখন ছুটি নেয়, তাদের যে রিলিভিং অ্যারেঞ্জমেন্ট, এই রিলিভিং অ্যারেঞ্জমেন্ট দেওয়ার মতো আমাদের যারা হেড অফিসগুলো আমরা রয়েছে একত্র, বিভিন্ন ব্যাংকের রিজিওনাল অফিস বা হেড অফিস বা জোনাল অফিস রয়েছে, সেই পর্যাপ্ত পরিমাণ আমাদের backup staff of officer আমাদের কাছে নেই যে আমরা ডেপুটেশনে কাউকে দিয়ে পাঠিয়ে আমাদের ওদেরকে লিভ অ্যারেঞ্জমেন্ট করতে পারবো। সেই জায়গায় দাঁড়িয়ে আমাদের দাবি, আমাদের ব্যাংকিং সেক্টরে এখন totally digital sector হয়ে গেছে। এখন ঘরে বসেও ইওনো হোক, বিভিন্ন ডিজিটাল প্ল্যাটফর্মের মাধ্যমে, আইএনবির মাধ্যমে হোক, এটিএম এর মাধ্যমে, সিডিএম এর মাধ্যমে হোক, ব্যাংকিং কাজ করা যায়। যেহেতু ব্যাংক, সমস্ত ব্যাংকিং সেক্টর বিশেষ করে টেকনোলজি ক্ষেত্রে আপগ্রেডেড হয়েছে, তো আমাদের এই দাবি মেনে কেন্দ্রীয় সরকার অবিলম্বে ব্যাংকিং সেক্টরে 5 ডেজ ব্যাংকিং করতে হবে। এবং সবচেয়ে আরেকটা যেটা ইম্পর্টেন্ট বিষয় হচ্ছে, ব্যাংকিং সেক্টরে বিশেষ করে সমস্ত ব্যাংকে, আরআরবি হোক এবং public sector bank হোক, সমস্ত ব্যাংকগুলিতে প্রচুর পরিমাণ কর্মী নিয়োগ করতে হবে, যাতে আমরা ভারতবর্ষের সমস্ত মানুষের কাছে আমাদের যে ব্যাংকিং পরিষেবা, আমরা এই পরিষেবা পৌঁছে দিতে পারি। এখনো পর্যন্ত শূন্য পদের সংখ্যা কিরকম হতে পারে আপনাদের ব্যাংকিং সেক্টরে? ব্যাংকিং সেক্টরে এরকম ভাবে শূন্য পদের হয় না, কিন্তু কথাটা, ব্যাপারটা আমরা এই জায়গাটা আমরা স্পষ্ট করতে চাই। আমাদের যে হারে আমাদের ব্রাঞ্চ শাখা খোলা হচ্ছে ত্রিপুরা রাজ্যে ধরি, প্রত্যেক বছর আমাদের সমস্ত ব্যাংক মিলিয়ে ত্রিপুরা রাজ্যে 50 থেকে 60টার উপর আমাদের ব্রাঞ্চ খোলা হচ্ছে, কিন্তু প্রত্যেকটা ব্রাঞ্চ আমরা একজন করে অফিসার দিতে পারছি এবং কোনো কোনো জায়গায় একজন করে ক্লারিক্যাল দিতে পারছি। আপনারা জানেন, কোনো জায়গায় একটা ব্রাঞ্চ খুললে একজন অফিসার এবং একজন ক্লারিক্যাল দিয়ে ব্রাঞ্চ চালানো বড় কঠিন। কারণ যেখানেই ব্রাঞ্চটা খোলা হয় সেটা আনব্যাঙ্কড জায়গা, সেই জন্য এখানে ব্রাঞ্চটা খোলা হচ্ছে। সেই কারণে আমাদের রিক্রুটমেন্ট প্রচুর পরিমাণ দরকার এবং রিক্রুটমেন্ট যদি না হয় তাহলে ব্যাংকিং পরিষেবা আমাদের ব্যাহত হচ্ছে। এবং পাশাপাশি যেহেতু টেকনোলজি আপগ্রেড হয়েছে, আমাদের যে ডিমান্ড, এই ডিমান্ড, ন্যায্য ডিমান্ড, আমাদের 5 দিনের ব্যাংকিং উইক করে 5 ডেজ ব্যাংকে প্রতি সপ্তাহে 5 দিন করে ব্যাংকিং এর দাবি, যেটা 2015 সাল থেকে আমরা করে আসছি, এই দাবি আমাদের মান্যতা দিতে হবে। এই দাবি নিয়ে সারা ভারতবর্ষের সমস্ত স্টেট ক্যাপিটালে, সমস্ত ডিস্ট্রিক্ট টাউনে আজকে আমাদের ধর্ণা কর্মসূচি শুরু হয়েছে। কেন্দ্রীয় সরকারের কাছে আমরা সমস্ত ব্যাংকের বিভিন্ন স্টাফরা আমাদের গ্রাহকদের থেকে আমরা মেমোরেন্ডাম নিয়ে আমরা কেন্দ্রীয় অর্থমন্ত্রীর কাছে, প্রধানমন্ত্রীর কাছে, আরবিআই গভর্নরের কাছে আমাদের মেমোরেন্ডাম আমরা পাঠিয়েছি সারা ভারতবর্ষ থেকে। এবং সেটা আমাদের যে এই দাবি, এই দাবিতে আমরা সারা দেশের মানুষ, সারা রাজ্যের মানুষ, আমাদের সমস্ত গ্রাহক, আপনারা যারা আছেন, সবার আমরা সহযোগিতা চাই। আপনাদের সবার সহযোগিতা পেলে আমাদের যে আওয়াজ, আমাদের এই আওয়াজ আমরা পার্লামেন্টে উঠাতে পারবো বা কেন্দ্রীয় সরকারের কাছে তুলতে পারবো এবং আমাদের এই দাবি আদায় হবে। এবং এই দাবি আদায় না হলে আমাদের প্রায় 7.5, 8, 7.75 লক্ষ মতো ব্যাংক কর্মচারী আমরা রয়েছি, আধিকারিকরা রয়েছি, আমরা রাস্তায় নামছি এবং আমাদের আন্দোলন আগামী দিন আরো দীর্ঘ থেকে দীর্ঘতর হবে। এবং এই জোরালো দাবি নিয়ে আমরা যে কোনো মূল্যে আমরা 5 ডেজ ব্যাংকিং আদায় করবো। আমাদের রিক্রুটমেন্ট সংখ্যা বাড়ানোর আন্দোলন আমার চলতে থাকবে। আমি সঞ্জয় দত্ত, All India Bank Officer Confederation Tripura secretary এবং ইউএফবিইউ স্টেট কনভেনার। আমার সাথে রয়েছে দেবাশিস, এনসিবি সেক্রেটারি, রয়েছে আমার এআইবিইউসি প্রেসিডেন্ট, রয়েছেন আমাদের Joint Secretary, All India Bank Employees Association, এবং আমাদের আরও সংগঠন রয়েছে এখানে, বেফাই, Bank Employees Federation of India, এবং এআইবিওএ, All India Bank Officer Confederation। মূলত আমাদের নয়টা সংগঠন, যেটা United forum of bank ইউনিয়নের ছাতার তলায় থেকে কাজ করি আমরা, এবং ত্রিপুরা রাজ্যে আমরা এই পাঁচটা সংগঠন আমরা active. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house, water complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Khulumkha jotono, bisi thango bisi phaio, haikheno chini tongthokma tringbo phaio. Aboni bagwino chini Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno tongthok tring bisi kwtal tei Christmas ni hamjakma tei kha kaham yapharo. Tongthok tring hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ বিবাহ উৎসব, 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package. Mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Welcome to ICFAI University. University Tripura and shape your future. Admissions open now. स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पेश करते हैं winter festival grand offers 17 से 27 दिसंबर तक। 25% of gold making charges पर और diamond making charges पर पूरे 100% ऑफ। तो फिर shop, spin and win exciting gifts और साथ ही एक्सप्लोर करें सीजन का biggest solitaire diamond showcase. Visit Swarna Kamal Jewellers, Agartala, Udaipur and Dharmanagar. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Building infrastructure swnamnani aswk tugya, phiyaba bono naikolwi narwknani hinkhe belaino kutuk. Rangsolok Khowai Dolabilo Khowai District Hospital ni kwtal building tei Rehabilitation Center ni foundation stone kaimani panda kok sanani thani o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Kwraksalo Ramchandraghat Assembly Constituency ni Baijalbari School ground o khaijakha BJP Mahila Janajati ni kaisa luku kuthum panda. Pandao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, montri Santana Chakma, MP Rajib Bhattacharjee, BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma no karwibo Mahila Morcha ni adongjwk song. Bangladesh ni nongkhor tungphlawi tongmani jorao no Dharmanagar bwkhaksini Maheshpur border amchaio guli nangjak mankha 97 Battalion ni khoroksa BSF jawan no, bini mung Bipin Kumar. Aboni yagulo puila bono twlangjakha Dharmanagar hangkor sakhamnogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Agartala GB sakhamnogo. Notun Nogor Sodar Pali amchaini Sulekha Dey mungwi khoroksa chakrajwkno bwtharmani patimungo arrest khlaijakha bwsajwk Buddi Deb tei bwsamari Bishnu Deb. Police ni chaitugwi naitugmani yagulo sai mankha rang puisa tei rangchak richakni manwi khwnwini bagwi buma Sulekha Dey no bwtharkha hwnwi. Kwraksalo Jatrapur thanani police tei TSR bahini ni thansa saktharmung bai kainwi juda juda thaini jotoi 22 plot ni 1,05,000 site buphang tanphaikha police. Abai hwnwi no sakha Jatrapur thanani OC Sitikanta Bardhan. Kwraksalo Dharmanagar Chandrapur amchaini bolong bisingo khajijak mankha khoroksa borokni mang kwthwi. Bini mung Ranjit Pal Chaudhary. Abohai patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thang sogwikha police. All India tang bwtangno bwskango tonwi United Forum of Bank Union ni Duaji Chakma bai Kwraksalo Rajakhor Agulini Melarmat SBI Bank bwskango khlaijakha sit-in program. Pandao manjakha Tripura branch ni convener Sanjay Dotto no khobwi tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino hai Kwraksalo AS01DD4266 marini lori malkhung ulta philjagwi sago dukhu mankha khoroknwi. Borokni mung Akhil Debnath tei Amit Debnath. Patimung Pecharthal Lokhonsora amchaini koktwma. Paithago fire service ni adongrok thangwi a khoroknwino twlangjakha Pecharthal Primary Health Center o. Abohai patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha Unakoti hangkhorni SP Sudambika R, Kumarghatni SDPO, Pecharthal thanani OC no khobwi police tei TSR bahini. Pecharthal থানার সামনেই, অল্প জায়গার সামনেই গেছে। দুইজন আহত হয়েছে শোনা গেছে। এখন গাড়িটা নিচে আছে, গাড়ি দুজন গেছে, না, ওসি আইছে এখানে, ওরা দেখে ফোন করে। আচ্ছা, কি গাড়ি ও? ট্রাক গাড়ি, 10 চাকা ট্রাক। 12 চাকার জানা গেছে যতদূর। হ্যাঁ, হ্যাঁ, 12 চাকা। লরিটা? লরি। তো দুইজন মানুষ আহত হয়েছে? দুইজন মানুষ আহত আছে, হসপিটাল আছে। আমরা জানতে পারছি কিছুক্ষণ আগে জেলার যিনি এসপি ম্যাডাম আছে, উনিও ঘটনাস্থলে ছুটে এসেছেন। হ্যাঁ, হ্যাঁ, উনিও ওনারাও পরিদর্শন করে গেছেন, স্পট ভেরিফিকেশন করে গেছেন। হ্যাঁ। তো আপনারা কি পথচারী? হ্যাঁ, আমরা পথচারী, রাস্তা দিয়ে যাচ্ছি। দেখে দাঁড়াইছি। মানে কই থেকে আইতেছেন আপনারা? আমরা ধর্মনগর থেকে। আসার পথে মানে এখানে অ্যাক্সিডেন্ট দেখে আপনারা দাঁড়াইছেন? দাঁড়াইছি। আচ্ছা, দুইজন আহত হয়েছে? দুইজন আহত হয়েছে শোনা গেছে। ধন্যবাদ। একটু আগে একটা 12 চাকার একটা গাড়ি, যেটা খালি ছিল, সেটা পানিসাগরের দিকে যাচ্ছিল। তো হাইওয়েতে একটা ব্রিজ আছে, এই ব্রিজের ওখানটা হয়তো বা এটা স্টিয়ারিং লক হবে, নয়তো নেশাগ্রস্ত অবস্থা থাকতে পারে। আমরা দেখছি দুটোই। ওই গাড়িটা ওইখানটায় একটা ছোট নদী আছে, ওটার মধ্যে উল্টে গেছে। তো আমরা, কোনো পাবলিক কেউ আহত হয়নি। আর গাড়ির ড্রাইভার এবং অ্যাসিস্ট্যান্ট যে ছিল, আমরা ওদেরকে রিকভারি করেছি এবং ওদের আমরা মেডিকেল টেস্টের ব্যবস্থা করছি। স্যার, কয়টা নাগাদ হয়েছে ঘটনাটা? আনুমানিক 1 ঘন্টা আগে। আচ্ছা, আর যে গাড়িটা দুর্ঘটনাগ্রস্ত হয়েছে, কি গাড়ি ছিল? এটা 12 চাকার একটা ট্রাক ছিল। আচ্ছা, আর মানে গাড়িটা কোথা থেকে আসছিল, আপনারা প্রাথমিকভাবে জানতে পারছেন? এটা কুমারঘাটের সাইড থেকে পানিসাগরের দিকে যাচ্ছে। আচ্ছা, আচ্ছা। Bureau Report, Chini Khorang. Phainai 25th December salmario Christmas hai khe ba Borodin palaijaknani thangwi tongo khatung tongthokni bisingtwi. Aboni bagwino kwrak salni simi Rajakhor Agulini hatio Christmas ni bagwi talbital manwi khwnwi phalnogo tubujakmani mangpili kasai phaikha. Bisi brumno khatung tongthokni bisingtwi palaijago Christmas haiya khe ba Borodin. Abo hai kheno hasteo bo palaijago khatung tongthokni bisingtwi Christmas ter. Aswk Christian simiya tei kubun lukurokbo khatung tongthokni bisingtwi palailaio. Aboni pherlaimung nukjakliya takhai bisio bo. Abo hai kheno kwrak salo Christmas ni salnwini swkangno Rajakhor Agulini hatio তো ভ্যারাইটি অনেক জিনিস আছে, বাট আমাদের ব্যবসা আগে দিয়ে যেরকম ছিল, এখন এরকম ব্যবসা নেই। আগের থেকে অনেক খারাপ ব্যবসা আছে, বাট ভ্যারাইটি আছে, গিফট আইটেম আছে, ট্রাই করে দেখতে পারেন। ক্রিসমাস উপলক্ষে কি নিয়েছে? ক্রিসমাসে অনেক কিছু, স্যান্টা আছে, স্যান্টার কাপ ড্রেস হবে, তারপরে যেমন আমাদের ক্রিসমাস আইটেম সবই পাবে। আচ্ছা। স্টার থেকে ধরে সব কিছুই আছে। কিরকম দাম? দাম, ভ্যারাইটির দাম আছে, আলাদা আলাদা দাম আছে। কোনটা আপনি দেখতে পারেন, স্টারের দাম আছে 170। গিফট আইটেমের মধ্যে আলাদা আলাদা দাম আছে। এটা আপনি যেটা যেটা, অনেক ভ্যারাইটিস আছে, কম দাম আছে, দাম আছে, যে যেরকম গিফট চাই। মানে কোন আইটেমটা খুব বেশি চলতেছে? সব আইটেম, যেমন tinsel, wreath, Santa dress, টুপি, ক্রিসমাস, যা যা, এটা বেশি আইটেম চলছে আমাদের। আর বাকি যে চলছে gift item, chocolate, নতুন ভ্যারাইটি চকলেট পাওয়া যায়, লোকাল চকলেট পাওয়া যায়, বাইরের ইম্পোর্টেড চকলেট পাওয়া যায়, ভ্যারাইটি। দেখেন, বাণিজ্য বলতে গেলে আগের থেকে অনেকটাই ডিফারেন্স হয়ে গেছে, কারণ আগে যতগুলো দোকান ছিল, এখন দোকানপাট আরও বাড়ছে। তো বিজনেস আগে যেরকম ছিল, এখন এরকম নেই, তারপর আছে, তো চলছে মোটামুটি ভালোই, খারাপ না। কি কি আছে? ওভারঅল ক্রিসমাসে যা আছে মোটামুটি সব আইটেমই আছে, ট্রি থেকে শুরু করে ড্রেস, বাকি সব ইনগ্রেডিয়েন্ট সবই আছে। দাম কিরকম? দাম মোটামুটি রিজনেবল রেট, যা মার্কেটে চলছে এরকম দামের মধ্যে আমরা বিক্রি করি। কোনটা খুব বেশি করে চলছে? এখন বাচ্চাদের ব্যাপার হচ্ছে কি, এক একটা মানুষ এক একটা আইটেম নেয়। এখন বাকিটা তো বলা মুশকিল কোনটা বেশি যায়, গাছও যায়, ছোট বাচ্চাদের অনেক কিছু সান্টা আছে, তারপর স্টার আছে, তারপরে চশমা, হেয়ার ব্যান্ড, সবগুলোই যায়। এবারে সবগুলো মোটামুটি বেচছে কাস্টমার নিচ্ছে। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Kwraksalo flyover o khungnwi scooty malkhung thutai laimani koktwma patimungo sago dukhu mankha khoroksa. Abo hai kheno patimung thaio scooty yakarwi kharwi thangkha tei khoroksa. Abo hai patimungni koktwma mankha hinkhe patimung thaio thangwi sogwikha police tei fire service ni adongrok. Aboni yagulo fire service ni adongrok sago dukhu manaino twlangwi thangkha sakham nogo. Abo hai kheno patimungni kharjak tongnai tei khoroksano naituknani bagwi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak police. U-turn লইছে, লইছে আমার বাড়ি দিয়া, হেরা দাঁড় করাইছে, আরেকজন পুলিশ আঙ্কেল আসলো। তাইনেও দেখছে, দেখতেছে যে তাইনে ভাগ্য আছে। নাম্বারটা রাখছে তো না? নাম্বারটা দেখতে পারছি। নাম্বার তো ক্যামেরা আছে, আপনারা টাইমটা দেখেন। তোমার নাম কি আপনার? আমার নাম রূপক দেবনাথ। আগরতলা ফ্লাইওভারের উপরে আর কি, একটু আগে একটা ইনফরমেশন পাইছি যে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, তো এইমাত্র আমরা আসলাম আর কি। কেউ আহত হয়েছে? আহত হয়েছে নাম বর্মন, তার নামটা তো আচ্ছা, আর এখানে কি কোনো ট্রাফিক পুলিশের ব্যবস্থা আছে? ট্রাফিক পুলিশ তো এখানে ওই জায়গাতে থাকে আর কি, আরো সামনে। আচ্ছা। তো যা ভাবে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, এটা কি, যে অ্যাক্সিডেন্ট করছে, এগুলো বাইকে গেছে গা, এটা কি ধরা হবে? আর একটা, আমি একটা কথা বলতাম। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Chandipur Kalisasan tei Rangrung cha bagan amchaini simi 30ni slai phano kwbang siklarokno samungni mungwi phatar hasteo twlangwi satok pitok khlaijakmani kok silsamung kasaka Budram Orang tei Om Prakashni mungwi. Paithak a patimungno twiwi Kailashahar thanao FIR khlaikha a siklani buma buphasong. Abo hai kheno a chwraini buma buphasong kok silsamung rwkha 14-15 thousand rang rwnai hinwi borokni chwrairokno nokni twlangwi thangmani. Aboni yagulo borokno twlangjakha phatar hasteo hinwi kok silsamung rwkha a chwrairokni buma buphasong. Abo hai kheno a patimungo kwrwngjak tongnairokno arrest khlaiwi borokni bwsarokno kiphilwi rwnani sanmung tisalaikha kwrak salo. Patimungno twi a siklarokni buma buphasong tamo sakha khwnawi naidi lukurok. কবে নিছে? এটা আজকে নিয়ে 11-12 দিন হয়ে গেছে। কে নিছে? এটা, এবার নাম কি? বুধরাম। মানে কোন জায়গায় নিছে? এটা রাংরুঙ্গে। তোমরা সবাই কোন জায়গার মানুষ? আমরা রাংরুঙ্গের, আর বাকিটা আছে কালীশ্মশান। কতজনদের নিছে? রাংরুঙ্গের নিছে 15 জন পোলাপান। আর কালীশ্মশানে? কালীশ্মশানে 10 জন। তারা কি কইয়া নিছে? এই তো লবর, আমরা তো বাগানের রাংরুঙ্গেরটা যেটা নিছে, এটা কইছে আগরতলা কাজে। কি কাজে নিয়ে যাওয়ার কথা? কি কাজে? কইছে কমলাপাড়া নিয়ে কইছে, আগরতলা হইলে তো সামনে। কিন্তু এটা তো কইছে না, রাংরুং বাগানে যে পোলাপানটিরে যে এটা অরুণাচল যাওয়া হইব। তারা এখন কই আছে? এখন তারা অরুণাচলেই আছে। মানে আগরতলা কইয়া তারা অরুণাচল নিছে? অরুণাচল নিছে। তারা টাকা পয়সা দেয়নি? টাকা পয়সা তো মাত্র অ্যাডভান্স দিছে 2000 টাকা। 2000 থেকে আর এখনো টাকা পাওয়া হয়েছে না পোলাপানের। এটাও আবার ওদের রাস্তাতে ওই দিন লইয়া টাকাটা কাড়ি লাইছে তারার কাছ থেকে। তারা কত করে দিব কইছে? তারারে কইছে যে মানে মাসে 12,000 টাকা করিয়া বেতন দিব তারারে। এই কইয়া তারারে লইয়া গেছে। এরপরে 2000 টাকা করিয়া ক্যাশ দিছিল হাতে, এটা অর্ধেক রাস্তার মধ্যে নিয়ে কাড়ি লাইছে। আর এখন তারা কই আছে? তার লগে যোগাযোগ হয়নি তোমাদের? এখন তো যোগাযোগ হয়, মানে, এই কোন টাইমে তো হয় না, রাত্রে একটু মানে রাত্রে একটু এটাও লুকাইয়া। লুকাইয়া। মানে কই আছে তারা কয়নি? হ্যাঁ। কই আছে কইছে? কইছে অরুণাচল। অরুণাচল। তো এই যারা যারা এই যে কালীশাসন চা বাগান কিংবা এই যে তোমরা আরেকটা বাগান যে রাংরুং কইলা, তো এখান থেকে যারা যারা নিছে, সবাই কি, মানে, 18 বছর হইছে নি? না, 18 বছর নাই। সবে 16, 15, 14 এরকম আছে। তখন তোমরা কি চাইতেছো? আমরা চাই যে আমরা পোলাপান বাড়িতে আনে। তারা কে নিয়ে গেছে? তারা তো নিছে ওই আমাদেরটা কি নাম বলে? তাদেরটার নাম বলে যে আমাদেরটা তো ইয়ে, কি নাম? ওম প্রকাশ। ওম প্রকাশের বাড়ি কোন জায়গায় জানো নি? কালীশ্মশান। এখন ওম প্রকাশ কই আছে? ওম প্রকাশ তো খুঁজিয়া পাই না আমরা। বাড়িতে গেছি সকালে, তার মারে জিজ্ঞাসা করছি যে ওম প্রকাশ কই? কই যে না, হে তো কামলা পোলাপানিটাই আনাত গেছে। আমরা কইছি যে হে তো পোলাপান আনাত গেছে না, হে তো কালকে আমরা বাচ্চা এটা সরা স্নান করার সময় গিয়া দেখছি যে সরার সামনে হে বইয়া আছে। এরপরে একটা অত বড় পোলা, এই পোলাটা কইছে আমি কালকে দেখছি তারে সরার সামনে বই রইছে। Kailashaharni simi Uttom Debni kokthum chini khorang. Haino hai kwrak salo requirement ni sanmung tisawi Education Department bwskango khadamani phunulaikha 2024 bisio TET exam pass wngjak candidate rok. Abo hai kheno doctor recruitment langjaknani sanmung tisakha 2024 bisio TET pass wngnai candidate rok. Aswk koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi sakha, laithanai 2024 bisio TET exam rwmani yagulo pass wngkha borok. Phiyaba tabuk phano borokni recruitment langjakya kho hwnwi. Aboni bagwi wairwi montri okra bai bo malaikha, phiyaba ongliya mungsa samung hwnwi. Aboni bagwi Education Department bwskango phaiwi abo hai khe sanmung tisanani nangkha hwnwi. Candidate, ang TET 2 qualified. Chwng tini oro chini sanmung sanani bagwi phaio. Chwng TET clear khaiwi certificate rok bo jotono manwi paijak hai phano chwng bophoro chwng recruit khaijaknai tama tama bono sanani bagwi chwng tini oro elementary department o chwng phailaio. Chwngno bophoro nasinai, bophoro chwngno chini sanmungno rosinai, chwng bono sibani bagwi srai srai khe silaiyani bagwi chwng tini oro phailaio. কারণে সবাই মিলে একত্রিত হয়েছি। 2024 টি-টেট এক্সামে টেট 1, টেট 2 যারা কোয়ালিফাইড ক্যান্ডিডেট আছি, তো আমাদেরকে পাশ করার পর সার্টিফিকেট দিতে দিতে আজকে 8 মাস হয়ে গেছে, এখনও আমাদেরকে নিয়োগ দিচ্ছে না। তো কী কারণে আমাদের নিয়োগ হচ্ছে না, প্রসেসটা কেন এত লেট হচ্ছে, এই জন্য আমরা আজকে এলিমেন্টারি দপ্তরের কাছে একটা ডেপুটেশনের জন্য এসেছি। ধন্যবাদ। ওভার এইজ ক্যান্ডিডেটদের স্বার্থে এবং স্কুলগুলোতে শিক্ষক স্বল্পতা দূরীকরণে এই নিয়োগ প্রক্রিয়া অতি দ্রুত সম্পূর্ণ করতে হবে। আমরা এই কারণে আইছি আর কি। আরও আছে এটার মধ্যে, 2024 সালে টি-টেট, ইউজিটি এবং জিটি পরীক্ষায় উত্তীর্ণ 368 প্লাস 1488 প্রত্যেক ক্যান্ডিডেটদের একসাথে অতি দ্রুত নিয়োগ করতে হবে। এছাড়া আরেকটা পয়েন্ট আছে, রাজ্যের শিক্ষা ব্যবস্থার উন্নতির স্বার্থে আমাদের অতি দ্রুত নিয়োগ করতে হবে। ধন্যবাদ। এই পয়েন্টগুলোর জন্য আমরা এখানে এসেছি আর কি। 2024-এর নোটিফাইড, 2025 সালের এপ্রিল মাসের 17 তারিখ এবং, 17ই তো, সরি, এপ্রিলের 27 তারিখে আমরা টেট পরীক্ষা দিয়েছিলাম। তো টেট পরীক্ষায় আমরা উত্তীর্ণ হয়েছি টেট 1-এ প্রায় 368 জন এবং টেট 2-তে 1488 জন আমরা টেট কোয়ালিফাই করেছি। 2024 নোটিফাইড, 2025-এ আমরা পরীক্ষা দিয়েছিলাম। তারপর পরীক্ষা হওয়ার পর এবছর আমাদের যে প্রসেসিং, আমাদের রেজাল্ট আউট, আমাদের ভেরিফিকেশন, আমাদের সার্টিফিকেট ডিস্ট্রিবিউশন, সব কিছুতে লেট হয়েছে। আমাদের আন্দোলন করতে হয়েছে, আমাদের সার্টিফিকেট নেওয়ার জন্য আমাদেরকে আন্দোলন করতে হয়েছে। অনেক আন্দোলনের পর আমরা কিছুদিন আগে আমরা সার্টিফিকেট পেয়েছি, ঠিক আছে। তারপর আমরা লক্ষ্য করেছি যে আমাদের পরীক্ষা হয়ে যাওয়ার পর বিভিন্ন এই শিক্ষা দপ্তরের অধীনে বিভিন্ন সিলেকশন টেস্ট হয়েছে, যাদের পাবলিশ হয়েছে, রেজাল্ট পাবলিশ হয়ে গেছে, তাদেরকে নিয়োগও হয়ে যাচ্ছে। কিন্তু আমাদের বিষয়টা নিয়ে আমরা রাজ্যের বুনিয়াদি যে শিক্ষা দপ্তর, যে শিক্ষা দপ্তরটা হচ্ছে দেশের, রাজ্যের কেন্দ্রবিন্দু, যেখান থেকে শিশুরা জন্মের পর থেকে যেখান থেকে শিক্ষা গ্রহণ করবে আমাদের কাছ থেকে, আমরা হচ্ছি প্রায় আমরা 2000 থেকে কমে গেছি, এখন 2000-এর মতো আমরা হচ্ছি ইউজিটি এবং জিটি শিক্ষক, আমরা হবু শিক্ষক। আমাদের নিয়োগ সম্পর্কে কোনো ধরনের কথাবার্তা রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী স্যার সহ রাজ্যের বিভিন্ন মন্ত্রী মিনিস্টাররা কোনো ধরনের মন্তব্যই ওরা করছেন না। আমরা খুবই আতঙ্কিত, আমরা ভয়ভীত হয়ে আছি যে আমাদের নিয়োগ নিয়ে কোনো কথা বলছেন না কেন। কারণ এতদিন ধরে শুনছিলাম যে ত্রিপুরা রাজ্যে টেট কোয়ালিফাইড শিক্ষক পাওয়া যাচ্ছে না, মানে পরীক্ষা ওরা নিচ্ছে কিন্তু পরীক্ষায় পাশের হার কম। এবছরও আমরা পাশ করেছি 5% থেকেও কম। তাহলে আমাদেরকে এবছর নিয়োগ কেন করা হচ্ছে না? অতি শীঘ্রই কেন নিয়োগ করা হচ্ছে না? তারপর আমরা দুদিন পর পর আমরা এই আন্দোলনের মধ্যে আসতে হচ্ছে আমাদের। আমরা সুষ্ঠু কোনো জবাব পাচ্ছি না যে আমাদেরকে কবে নিয়োগ করা হবে। এই কিছু বিষয়ের জন্য আমরা আজকে এখানে একত্রিত হয়েছি। তাছাড়া আমরা শিক্ষা দপ্তরে আমরা আরটিআই করেছিলাম যে আমরা যেহেতু পাশ করেছি 2000 থেকে কম, আমরা ভেবেছি হয়তোবা শিক্ষা দপ্তরে আমাদের রাজ্য সরকারের পোস্ট নেই। তারপর যখন আমরা আরটিআই করলাম, আরটিআই করার পর দেখা যাচ্ছে যে ইউজিটিতে মানে আন্ডার গ্রাজুয়েট টিচারে বর্তমানে রাজ্য সরকারের ওদের তৈরি করা পোস্ট ক্রিয়েট করা আছে অলরেডি 1606 জন আন্ডার গ্রাজুয়েট, আর আমরা পাশ করেছি শুধুমাত্র 368 জন। আর গ্রাজুয়েট লেভেলে Rajakhor Agartala ni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Hakotor haphangni National Career Service Project ni under o hasteni Model Career Center tei District Employment Exchange Agartala ni luachijakma bai Rajakhor Agartala ni Labour Department o khlaijakha job fair. Asalni job fair o kaitham organization ni 270 worker no selection khlaijaknai hinwi sakha Employment Exchange ni Director Asim Saha. Private জবের একটা job fair হয়েছে, তো সেখানে আমরা একটা private job সাতিন credit care network Pvt Ltd, ওইটার জন্য অ্যাপ্লাই করতে এসেছি। কীরকম স্যালারি? স্যালারি বেশি না, ওই 15,000 অ্যাপ্রক্স। মানে মানে এই জবটা কোন জায়গায় পোস্টিং হচ্ছে? পোস্টিং তো এখন মানে আপাতত এরকম কিছু বলা হয়নি, যে আগরতলার ভিতরেই মানে। কি নাম? প্রীতি দেবনাথ। বাড়ি? বাড়ি খেজুর বাগান। Ani mung wngkha Dhananjay Tripura. Ang oro job fair o ko community service officer a post ni bagwi ko oro apply khai phaimani. Hingke omoni salary wngkha 13,000 something. Ani para wngkha Patisori Gulmani para. Fair হচ্ছে, আপনারা জানেন, আমরা regularly job fair করে থাকি। রাজ্যে এবং রাজ্যের বাইরে বিভিন্ন সংস্থা, রেপুটেড সংস্থা আমাদের কাছে রিকোয়েস্ট করে এবং সেই অনুযায়ী আমরা অ্যাডভার্টাইজমেন্টও করেছি। আজকে তিনটা সংস্থা আছে, এর মধ্যে একটা বাইরে তামিলনাড়ুর একটা সংস্থা, যেটার নাম সিটিক্স logistics solution private limited. Total 270টা পোস্টের জন্য আজকে আমরা ইন্টারভিউ নিচ্ছি। তিনটা সংস্থা আছে, এর মধ্যে তামিলনাড়ু যেটা বাইরে, এটাই 200 পোস্টের জন্য নিচ্ছে। Different kind of post আছে এখানে। তো এদের বেতন ক্রম ধরুন 13,500, 15,200, 17,000, 13,000 ইত্যাদি আছে। তো রাজ্য সরকারের প্রাথমিকতা জানেন কর্মসংস্থান সৃষ্টি করা, সেই উদ্দেশ্যে আমরা district employment exchange West Tripura এবং আমাদের Director Employment Service and Manpower Planning এর উদ্যোগে আমরা আজকে এই জব ফেয়ারটা আয়োজন করেছি। এই জব ফেয়ারে 270 জনের যেই লক্ষ্যমাত্রা আছে বিভিন্ন তিনটা সংস্থার, এই এতে ইন্টারভিউর জন্য প্রায় আমাদের এখনো অবধি আমাদের কাছে যতটুকু নিউজ, 600 জব সিকার, বেকার যুবক যুবতীরা আজকে এখানে এসেছেন, তারা ইন্টারভিউ নেবেন। আমাদের আশা 270 জনের মধ্যে 270 জনেরই প্লেসমেন্ট দিতে পারবো তিনটা সংস্থার মাধ্যমে। তো আপনাদের মাধ্যমে আমার একটা রিকোয়েস্ট, কারণ আমাদের ত্রিপুরা তো বড় কোনো ইন্ডাস্ট্রি নেই, তো যার ফলে বাইরের ভালো ভালো সংস্থা আমাদের ত্রিপুরার ছেলে মেয়েদেরকে নিতে চায়, কিন্তু আমাদের ছেলেমেয়েরা এখনো বাইরে গিয়ে চাকরি করার যে মানসিকতা, সেজন্য এখনো মেন্টালি প্রিপেয়ার্ড হয়নি। আমরা রিকোয়েস্ট করব যে এই ধারণা পরিবর্তন করে বাইরে গিয়ে চাকরি করুন। বাইরে বড় বড় ইন্ডাস্ট্রি আছে, আমাদের কাছে নামি নামি ইন্ডাস্ট্রিরা আসে, এবং ভালো বেতনও দেয়, এবং ওখানে থাকলে, ওখানে যদি আপনারা ধৈর্য সহকারে চাকরি করুন, চাকরি যদি আপনারা করেন, তাহলে তাদের যে বেতন বৃদ্ধিটা, এটা রাজ্যের এবং রাজ্যের সরকারি বলুন আর বেসরকারি বলুন, এর চেয়ে অনেক বেশি দ্রুত বৃদ্ধি ঘটে। আমরা অনুরোধ আপনাদের মাধ্যমে আমাদের বেকার যুবক যুবতী তারা যাতে বাইরের যে সুযোগ সুবিধা আছে, এটা যাতে গ্রহণ করেন। Rajakhor Agartala ni simi Pranab ni kokthum, Chini Khorang. Kwraksalo Rajakhor Agartala ni Chief Guest House o khlaijakha Panchayat bedekni review meeting. Pandao narai okra wngwi manjakha Montri Kishore Barman no khobwi tei kubun adongrok. Asalni koksa pandao Panchayat bedekni logi o dalbidal bedekni samung humungno twi sakha koklam. Abohai kheno teibo dalbidal kok sakha Montri Kishore Barman. আমাদের এই বৈঠক আজকে আমাদের যে পশ্চিম ত্রিপুরা জেলা পরিষদ, সেই জেলা পরিষদের আজকে এক তো সাধারণ সভা, দ্বিতীয়ত আমি যে প্রতি 3 মাস অন্তর অন্তর যে রিভিউ মিটিংগুলো নিচ্ছি, সেটারই অন্তর্গত আজকে 3 মাস পর আবার সেই রিভিউ মিটিং এবং সভা দুটোই একসাথে হবে। এটার মূল উদ্দেশ্য তো হচ্ছে যে আমাদের সময়ে সময়ে পঞ্চায়েত স্তরে, ত্রিস্তর পঞ্চায়েত স্তরে আমাদের যে 15 ফাইন্যান্স কমিশনের যে পয়সা আমাদেরকে দেওয়া হয়, সেটা বিভিন্ন খাতে কী কীভাবে খরচা হচ্ছে বা তার কী পরিকল্পনা হচ্ছে, আগামী দিনে তার কী লক্ষ্যমাত্রা হবে, তো সেটা আমরা গত 3 মাস আগে সেটার আমরা ফার্স্ট মিটিংয়ে আমরা করেছি। আজকের মিটিংয়ে মূলত প্রথম মিটিংয়ে 3 মাস আগে আমরা যে মিটিং করেছি, সেটাতে যে সমস্ত লক্ষ্যমাত্রা রাখা হয়েছিল, সেই লক্ষ্যমাত্রা কতটা আমরা অর্জন করতে পেরেছি, সেটার একটা আবার একটা অনুবর্তন বৈঠক। এবং এই বৈঠকের পর আবার আমরা আগামী 3 মাসের জন্য আমরা আমাদের লক্ষ্যমাত্রা নির্ধারণ করব। তা আমি খুবই আনন্দের সাথে এবং আমি বলছি যে গত 3 মাস আগে আমরা এই পশ্চিম ত্রিপুরা জেলা পরিষদের আমরা যে ত্রিস্তর পঞ্চায়েতের যে মিটিং আমরা করেছিলাম, সেখানে আমাদের পঞ্চদশ অর্থ কমিশনের আমরা সেই সময় দেখেছি, ত্রিস্তরে আমরা 50 থেকে 60% আমরা অ্যাচিভ করতে পেরেছিলাম বিগত অর্থ বছরে অর্থ খরচের নিরিখে। এবং আজকের যে মিটিং নেওয়ার আগে আমি এই পশ্চিম ত্রিপুরা জেলা সম্পর্কে যে স্টাডি করে এসেছি, খুবই আনন্দের বিষয়, প্রায় অধিকাংশ 90%-এর উপরে কিন্তু আমরা সেই অর্থ খরচের নিরিখে আমরা উন্নয়নমূলক কাজ আমরা করতে পেরেছি। এটা অনেক বড় অ্যাচিভমেন্ট। এবং আপনারা জেনে খুশি হবেন যে আমরা 15 ফাইন্যান্স কমিশনের যে অর্থ, প্রথম কিস্তির যে টাকা, আমরা ভারতবর্ষের মধ্যে মাত্র তিনটে স্টেট এই টাকা আমরা প্রথম কিস্তির টাকা পেয়েছি, তার মধ্যে কিন্তু আমাদের ত্রিপুরা একটা। এবং আগামী 15ই জানুয়ারির মধ্যে আমরা বাকি যে অব্যয়িত টাকা আছে, সেটাকে অন্তত 90% যাতে আমরা খরচা করতে পারি সারা ত্রিপুরা রাজ্যের সমস্ত স্তরে, ত্রিস্তর পঞ্চায়েত স্তরে, তার লক্ষ্যমাত্রা কিন্তু ইতিমধ্যেই আমি ভার্চুয়াল মিটিং করে সমস্ত জেলা পরিষদ, পঞ্চায়েত সমিতি এবং পঞ্চায়েতগুলোকে নির্দেশ দিয়েছি, বিডিওদের নির্দেশ দিয়েছি এবং ডিএমদেরও সেখানে নির্দেশ দেওয়া হয়েছে। তো সেটাও আগামী 15ই জানুয়ারির মধ্যে সেটাও আমরা সম্ভবত সেই লক্ষ্যমাত্রা আমরা অ্যাচিভ করতে চলেছি। যদি সেটা হয়ে যায়, তাহলে পঞ্চদশ অর্থ কমিশনের দ্বিতীয় কিস্তির টাকা ত্রিপুরাই ভারতবর্ষের মধ্যে প্রথম স্টেট হবে, যেটা আমরা দ্বিতীয় কিস্তির টাকা সেটা আমরা পেতে চলেছি। তো সেই লক্ষ্যে আমার এই পশ্চিম ত্রিপুরা জেলা পরিষদও অনেকটাই এগিয়ে এসেছে। তারা অধিকাংশই, আমরা যদি একটা ব্লক যদি বাদ দিই, বেলাবর ব্লক, বেলবাড়ি ব্লক, সেটা যদি বাদ দিই, বাকি প্রত্যেকটা ব্লকেই 80%-এর উপরে কিন্তু এই কিন্তু অ্যাচিভ করে নিয়েছে। তো সেটাই। আর বাকি আমাদের যে নতুন পঞ্চায়েত ভবন নির্মাণ, তারপর মুখ্যমন্ত্রী model village, panchayat learning centre বা block panchayat learning centre ইত্যাদি ইত্যাদি যে ধাপে ধাপে যে আমরা সমস্ত জায়গায় তৈরি করছি, তো এখানে যে সংখ্যায় তৈরি করার জন্য দেওয়া হয়েছে, তাই সেই কাজের অগ্রগতি কী আছে, সেগুলো এই মিটিংয়ের মাধ্যমে দেখা হবে। পাশাপাশি আমাদের সরকারের যে একটা আমার সরকার যে জনপ্রিয় পোর্টাল, সেই পোর্টালেও আমাদের যে নির্দিষ্ট লক্ষ্যমাত্রা আছে, সেই লক্ষ্যমাত্রা আমরা কতটা অর্জন করেছি, সেটা নিয়ে প্রতিনিয়ত আমাদের লক্ষ্যমাত্রা নির্ধারণ করা হয় এবং অনুবর্তন বৈঠকও সেটা হয়, সেটাও আছে। এই সামগ্রিক বিষয় নিয়ে আজকে মূলত আমাদের এই review meeting. Sir, development ওয়ার্কের ক্ষেত্রে কোন কোন বিষয়গুলিতে আপনারা মেইন প্রাধান্য দিচ্ছেন, ফোকাস করছেন? দেখুন, ডেভেলপমেন্টের বিষয়ের ক্ষেত্রে পঞ্চায়েত বিশেষ করে শুধুমাত্র যে রাস্তাঘাট, স্বাস্থ্য, পানীয় জল ইত্যাদি করবে তা কিন্তু নয়। এটার পাশাপাশি পঞ্চায়েতের মূল যে কাজটা, সেটা হচ্ছে গ্রামীণ স্তরের মানুষের যে জীবনযাত্রার মান, সেটাকে উন্নয়ন করা। অর্থাৎ শুধু কাজ নয়, যাতে কাজ করে খেতে পারে, সেই ধরনের স্কিল, সেই ধরনের দক্ষতা, সেটা শিক্ষা ক্ষেত্রে হোক, সেটা স্বাস্থ্যের ক্ষেত্রে হোক, কিংবা অন্যান্য পানীয় জল থেকে শুরু করে তাদের মধ্যে সেই ধরনের স্কিল ডেভেলপমেন্ট করা, তাদের জীবনযাত্রার মানকে আরও বেশি উন্নীত করা, সেটার উপরেই কিন্তু এখন আমার পঞ্চায়েতের বেশি ফোকাস। কারণ আমাদের বিকশিত ভারত গঠন করতে হলে, এর মধ্যে আপনারা জানেন যে ওই মনরেগার যে একটা পরিবর্তন এসছে, সেটার পরিবর্তন সেটাই। এখন বিকশিত ভারত গঠন করার জন্য আগে মানুষ খেতে পেত না, সে কারণে তাদের কাজের প্রয়োজন ছিল। এখন শুধু কাজ দিলে তো হবে না, সে যাতে একটা কিছু করে খেতে পারে। শুধুমাত্র একজনের কাজের উপর লেবারগিরি করে তার জীবন চলবে না। তাকে কাজ করার মতো উপযুক্ত তার মধ্যে যে স্কিল, তার রুচি অনুসারে, তার দক্ষতা অনুসারে, তো সেই স্কিল তার মধ্যে তৈরি করা, দক্ষ কারিগর হিসাবে তৈরি করার উদ্দেশ্য নিয়ে কিন্তু এই যোজনা নিয়ে আসা হয়েছে, যেটা পঞ্চায়েত যেটাকে সবচেয়ে বেশি ইমপ্লিমেন্ট করে। তো এখন বিকশিত ভারত গঠন করার জন্য প্রত্যেকটা ব্যক্তিকে স্বাবলম্বী এবং স্বনির্ভর হিসেবে গড়ে তোলার জন্য তার মধ্যে তার রুচি, তার যোগ্যতা, তার দক্ষতা অনুসারে তার Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Bangladesh ni patimungno twi kwraksal sarigo Madhupur bazaro yaksini kaibrwi organization TSU, SFI, TYF tei DYFI ni luajijakmung bai khadumani rally khlaijakha. Manjakha Bishalgarh Divisional Committee ni tangphang Hironmoy Narayan Debnath, achukphang Pronoy Sinha no khobwi tei kubun adongrok. Asalni khadumani rally Madhupur school chowmani ni simi chengwi dalbidal lahar lampra berai Madhupur bazaro phai mwthakjakha. Aboni yagulo Bangladesh ni habar no twi kok sakha. Bishalgarh Committee ni Divisional Tangphang Hironmoy Narayan Debnath. যুব সংগঠন SFI, TSU, TYF, ITYF, এই চারটি বামপন্থী যুব সংগঠনের উদ্যোগে আজকে, আপনারা সম্প্রতি জানেন যে সম্প্রতি বাংলাদেশে সংখ্যালঘুদের উপর এবং ওইখানকার সংবাদ মাধ্যম প্রথম আলো, ডেলি স্টার, তাছাড়া আপনাদের জানেন এই উপমহাদেশের সর্ববৃহৎ সঙ্গীত শিক্ষা কেন্দ্র ছায়ানট এবং সাংস্কৃতিক প্রতিষ্ঠান উদীচীর মতো যে সাংস্কৃতিক ভাবনাগুলো আছে, সেগুলোর উপর ব্যাপক আকারে ইদানিং আক্রমণ সংঘটিত করছে বাংলাদেশের মৌলবাদী গোষ্ঠীগুলা। তার প্রতিবাদে আমরা এখানে বিক্ষোভ সংগঠিত করেছি। প্রথমত হচ্ছে, বাংলাদেশে এই ঘটনার মূল কারণ হচ্ছে ফেব্রুয়ারিতে ভোট। সেই ইলেকশনে যা জনমত সমীক্ষা আসছে, অন্তর্বর্তী সরকার সরকার করতে পারবে না। তার জন্য উনি বাঁকা পথে ক্ষমতায় আসার জন্য, নির্বাচনকে বানচাল করার জন্য গোটা বাংলাদেশে একটা অরাজক পরিস্থিতি তৈরি করা হচ্ছে। এবং এটা পৃথিবীতে আমরা দেখেছি, যে সমস্ত স্বৈরতান্ত্রিক শাসকরাই এই ধরনের প্রপাগান্ডা তৈরি করে, মানুষের মধ্যে হিংসা বিদ্বেষ তৈরি করে ক্ষমতায় আসতে চাইছে এবং সাময়িকভাবে ক্ষমতায় আসছেও, কিন্তু পরবর্তী সময়ে পৃথিবীর মানুষ জায়গায় জায়গায় এই ধরনের স্বৈরতান্ত্রিক শাসন ব্যবস্থাকে আমরা যদি ইতিহাসের আলোকে দেখি, তাহলে তাদেরকে ছেঁড়া নোংরা কাগজের মতো ইতিহাসের আস্তাকুঁড়ে তাদেরকে ফেলা দেয়, ডাস্টবিনে তাদের জায়গা হয়। আমরা বিশ্বাস রাখি, এই সময়ে এই উপমহাদেশের সকল অংশের মানুষ এবং আমাদের দেশ এবং রাজ্য সবার কাছে আমাদের বিনীত অনুরোধ থাকবে, এই ধরনের যে মৌলবাদী সংগঠনের উদ্যোগে যেভাবে ব্যাপক আকারে বাংলাদেশের সংখ্যালঘু এবং সংবাদ মাধ্যম, সাংস্কৃতিক যারা চর্চা করছে তাদের উপর যেভাবে গণতান্ত্রিক অংশের মানুষের উপর আক্রমণ শানিত করছে, তার বিরুদ্ধে সমাজের প্রতিটি মানুষ সোচ্চার হন, লড়াইয়ের ময়দানে আসুন এবং তার জন্য তীব্র আন্দোলন গড়ে তুলুন। তাহলেই তাদের বিরুদ্ধে আমরা সেই সমুচিত জবাব দিতে পারবো এবং বাংলাদেশের এই অরাজক পরিস্থিতি, আমাদের বিশ্বাস, বেশি দিন থাকবে না। অল্প কিছুদিনের মধ্যেই তাদের সেই মৌলবাদীরা তাদের ইতিহাসের আস্তাকুঁড়ে তাদেরকে নিক্ষেপ করা হবে। Bishalgarh ni simi Jiboni Kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi naitongdi Chini Khorang. Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twino tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phirokmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Chaiwi nai tongdi norok Chini Khorang. একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। Grand Lychee Drink, প্রতি সিপে লিচি স্বাদে হয়ে যাবে fresh. Grand Lychee, Grand Lychee, Grand Lychee Drink. Grand Lychee Drink, refresh your feelings. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bisramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok Chini Khorang. Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bisramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok Chini Khorang. Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bisramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phirokmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok chini khorang. Kok khnaya borokni langmao hamsamung kwrwi. Hamsamung kwrwi simiya ma se ma komornai. Kok khnanai borokni langmao khe hamsamung phaio. Hamsamung phainai simiya ayuk kolokbo wngnai. Pandano naiwi tongnai joto khapangni takhuk tei bukhuksongno o pandao norokno lamsokjao. Belai belai khe hambai o pandano naimani bagwi. Kaitorni kokthai se chwngno khakchangma tongthokma rwo. Teibo khakchangma tongthokma manlaina bagwi bini kokthai khwnalaigrano. Jisuni khorang. Hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi tongo nono. Hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi tongo nono. Khnadi Jisuni khorang. Khakchangma maya wngthung, suridi Jisuno, nwng mannai khakchangma. Khakchangma maya wngthung, suridi Jisuno, nwng mannai khakchangma. Khakchang sidi, khakchang sidi, bini thani kha beraui. Khakchang sidi, khakchang sidi, bini thani kha beraui. Khnadi Jisuni khorang. Hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi tongo nono. Hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi tongo nono. Khnadi Jisuni khorang. Pandani puilao o Langmani Khorang panda nai tongnai jotto khapangni takhuk tei bukhuk songno ang hamjakma tei chibai rwui tinini pandao lamsok japhio. Belai khe hambai norok jottono o pandano nai tongmani bagwi tei Kaitorni kokthairokno khnanani bagwi, swrwngnani bagwi, o pandano lamjagwi naimani bagwi belai khe hambai. Chwng tini bo Kaitorni kokthai khnalaiwanai, tini khe chwng khnalainai o elembak Kaitorni kokthaino hwnwi. O elembakno sokomornani bwswk chaitokjak kha, hai phano kebo sokomor man ya. Kaitorno bini o kokthaino elembakno kwmaya khe narwgwi tongo hwnwi chwng swrwnglainani khnanani thanglai tongo tabuk. Bahai khe saiman lainai o elembak Kaitorni aronino manlaimani hwnwi, tisai narwkjak hwnwi. Elembakni kokthaino aswk khe kaham khe tisai narwk bai kha, tei sana se kok kwrwi. Agio bubagra khoroksa tongo, Jeremia bijabo chwng a bubagrani kokrok khnalaijak. Kaitor bini thani-o kokthai rohor phuru, bo chaku naui swikrangno raphegwi rwbai kha. Hai phano a kokthai haino hai swijak phio kha ulo. A swi narwkjak tabukbo chini thani-o tong kho. Kaitorni kokthai elembak kwbangma jorao kwbangmano sogwi khibijak kha borokrok bai. Tabukbo elembakno naiman ya kwbangma borokrokno tong kho. Rwngnokrogo phwrwnglaio, jottoni bwkhani uansukma kokno, bujima kokno, saimanma kokno saui mano hwnwi sale salaibaio, phwrwnglaibaio. Hai phano Kaitorni kokno sanani rwya gwja. Aswk khe Kaitorni kokthaino kasuwi bo tini jora swngchar gwnangwi Kaitorni kok sajagwino tong kho. O elembak bijap paijagwino tongo. Yachaknai yachagwino tong kho tabuk jora. Kaitorni kokthai elembakno narwgwino tongbaikho, kwmaya. Ha khurwi kwbwi naituknairokni samungni bisingtwibo chwng elembakno Kaitorni kokthaino hwnwi sawi manlaio. Swmai Kwcham bijap kangbano Musi swio hwnwi gosiwi manya kwbangma borokrokno tongmani. Hai phano ha khurwi kwbwi naituknairok Musinino swijak hwnwi tikhlai phunuk rwlaikha. Jeriko kamiyung kwchamno khurwi manlaimani bisingtwi saimanlaikha o kokthai Kaitornino hwnwi. Kamiyungni chokdewal ha bisingo manjakma bisingtwi se saimanlaikha elembak Kaitorni kokthai tatal saya hwnwi. Ha khurnairok teibo elembakno Kaitorni kokthaino hwnwi tikhlai phunukma tongo. Agini swi kwlangjak Kaitorni kokthairok ha bisingo manjakkha, holongthai beserrogo bersongjak khlai manjakkha. Jisaia diyari swi kwlangma bijap aborok abo hai kheno manjakkha. Dead Sea Scroll jephru ha bisingo bijap doljak khlai manlaio, mannairok belai khe tongthokjaklaikha. Tamoni bagwi tongthokjaklaikha hinkhe, borok tongthoklaikha, tabukle chwng saiman soksinaikha, o elembak Kaitorni kokthai ya hwnwi. Tamo khe abo bai elembak Kaitorni kokthaino hwnwi se teibo kaham khe borokrok saiman kuksio. Tini khoroksa swk tumung ano swngkha hinkhe, o elembak kubui kubui de Kaitornino kokthai hwnwi swngkha hinkhe, ang ahai hwnwi kok phirokgano. Ao, o elembak wngkha Kaitorni kok diyari sasokjak nangphaimani bijap hwnwi. Kaitorni kokthai, kok diyari nangphaimani o bijap. Abo nwng kok norwi se man glak. O elembak kwplwng kok diyari nangphaima kokthai mang se. Elembak khakbrwio khaksa kok diyari mang se kwplwng wngano. Bwskango tamo tamo wngnai, abono twi mang se sasokjak. Tabuk o kok diyari nangwibo tongo, taibo nangnai kho. Kaitorni kok diyari swijak nangwi thangma kaisa kok muito ang mano. Mikha diyari salsa Ahab bubagrano malaiwi samani, "Tumung nwng nini uansukma bai, chajakma bai khe bwskangni chobao thangkha hwnkhe le, nwng chennai tei a chobao no ma thwinai," hwnwi bo sao bubagrano. Hai phano se Ahab bubagrani rijak tatal diyarirok borok khe Ahab bubagrano salaio, "Uhum, bubagra, nwng chobao thase thangdi, thwiglak, kwplai se wngwi nwng phirok phaiano," hwnwi borok khe bono salaio. Mikha diyari sama kokno Ahab bubagra khnathokjakliya. Chobao thangkha, Mikha kheba alongo chobwi kwlangjakkha. Mikha diyari, "Ang phaiya sak o diyarino ta phiyok baidi," hwnwi bubagra Ahab sawi kwlangkha. Sengkrakrokno dagiwi kwlang thangkha. Aphuru Mikha diyari Ahab bubagrano sao, "Tumung nwng kaham kwrwng khe nogo phirok phaikha hwnkhe bubagra, abo kahamno. Ang Kaitorni diyari ya hwnwi sijagano ta," hwnwi a Mikha diyari bubagrano sawi rohorkha. Kwbwino Ahab bubagra chobao thangwi tai nogo phirokliya. Arono ma goirok kha, ma thwi kha, chenwi phaibai kha bini sengkrakrok. Bubagra Ahab hwnwi bui siniyana twi, butharjakyana twi hwnwi rirok suda se Ahab bubagra bui bai swlai laiwi se chumui namani. Sal haptwi haptwi jorao Ahab song bai choba nanglainairok, borokni bisingo khoroksa sengkrak bini yago tir kongsa tongkho ba, abono kogwi rohor siwano hwnwi kogwi rohormani. Abo se tola bwkhao kwlai phaiwi Ahab bubagrani sago yorjak phaio. Ahabno bini sengkrakrok aroni daktino kutulwi tlanglaisinai hwnwi tubulaikha, tamo khe sanja diging khe Ahab bubagra thwi thangkha. A kokthairokno chwng Habugra kangsani berem 22-o swijak nuklaio. Kubun jorao Jisaia diyari sama kok muito mano chwng. Bo o kamiyungo hap phaiwi chakhla kongsabo kokphai man glak hwnwi swijak tongmani. Habugra kangnwini remchi chukuni tang thamchinwi-o o kokrokno chwng swijak manlaio. Uanama singsano haile. Ari ahaino tir kokma se bahaiya bahai khe Ahabni sago nangwi rwphaio. Tabuk oro saokha, ari jeswk phano Jerusalem bwkhak nahorwi tir kokdi. Kongsabo kwlai phai man glak. Ao kongsa phano kwlai phaiya. Kok diyari sajak jesa khebo ma se manango. O kok diyari nangma bisingtwi Jisaia bo Kaitorni diyari hwnwi sinijago. Jisaia diyari taibo samani kok tongo, bwrwi sikli bwsa chwla khoroksa bawano hwnwi. Bisi rasini ni ulo khe a kokno se nangphai-o kha. Subrai Jisu Khristo achai phainai hwnwi kok diyari rathamni bara swijak sajak tongo. Bebak nangwi thangbai kha. Subrai Jisu krus sakao langma chotwi chotwi jorao kok salangmani. Ang twi kangphru ano kwkhwi mecher nungna rwkha hwnwi. A kokbo Loptong Bijap remchi dok chukuni tangnwi chisao kok diyari swijak manang phaimani kokno. Johon remchi chukuni tangnwi chicharni simi tang thamchio chwng Subrai Jisu baithangno kok diyari sajakno nang rwphaimani nuklaio, ang twi kangkha hwnwi sama bisingtwi. Aphuru sengkrak kwkhwi mecher bwtwi khanwi rwphaio. Kok diyari sajakma twi bebak samung khlaijago. Israel hao kok diyari sana khe soi khe kok sanani nanggana. Tumung thik khe kok diyari samaya hwnkhe buthar se paijaknai. Kaitor bini bwsarokno sao, norok kwbwi diyari tai tatal diyari siniwi manwano borokni samung baino hwnwi. Diyarirok puila puila o khe borokni kami kamiyung bisingni kokrokno kok diyari ma sagrao. Abo kubui kubui nangwi thang khe se a diyarino kubui kubui Kaitorni diyarino hwnwi yachak laio. Tayar bai Sidon bisi sainwi bachi swkang kok diyari sajakma hai tabukbo tonglaio. Kaitor kok diyari sarwkma hai tabuk jora Egypt bo tongo. O kokrokno khnalaiwi chwng belai ma uanalaio. Kok diyari nangphaijak kokthai elembak abono Kaitorni kokthai. Tumung borokno o elembak swio hwnkha hwnkhe kwbangma chaya se tongkhamung o elembago. Kaitor baithang swirwma bagwino o elembak mungsabo chaya kwrwi. Kebo chaya thaisabo phunugwi manya kho tabuk jora. O elembago swijak kwbang kok diyari tongo. Aborok kwbangmano nangbaikha, tabukbo nangwino tongkho, bwskango teibo nangnaikho. Tamo khe kok diyari nangnaino nangnai, kaisabo karjak glak. Kaitorni kokthaino borokrokno narwk rwbaio, kwma rwya. Kaitorni kokthaino rwng kwrwng borokrok chekai nailai sukbaikha. Borokno sao, o elembak Kaitorni kokthaino hwnwi. O elembak Kaitorni kokthaino. Tamni hinba oro sajak tongma bebak kok diyari nangwi thangkha, nangwibo tongkho, teibo nangphainaikho. Kaitorni kokthai se chwngno mwthangjakma lama phunugo. Norokno belai khe hambai, khapangni takhuk tei bukhuk song jottono, tamni hinba Kaitorni kokthai tini chwng swrwnglai manlaikha, khwnarwgwi manlaikha. Chwng khwnalai manlaikha Kaitorni kokthai abo Kaitorno narwgwi tongo. Kwbangma borokrokno sokomornani, sok sawi khibinani, swkwmai painani sakthar laibaikha. Haiphano kebo swkwmawi maya, sokomorwi maya, Kaitorni kokthai pirjakrwk, pirjakrwk, pirjakrwgwi se tongkho tabuk jora. Taibo pirjaknai kho. Tamni hinba borokrok si thwiwi thangano, swngchar si komorwi thangano, Kaitorni kokthai komorwi thanglak. Kebo sokomorbo maya. Tamni hinba Kaitorni kokthai wngkha Kaitor baithang, Kaitorni Phola Kwthar baithang. Kaitorni Phola Kwtharno kebo sokomorwi manya, swkwmai maya. Kaitorni Phola Kwthar chwng baino tongo, bo chwngno twi dului twi chabwino tongo, bono jeswk swkwmana sakthardi, kebo swkwmai manglak. Phaidi chwng o kokthairokni bagwi tabuk Kaitorno hambai rwlainai tei suriwi pandano mwthakma bwkhak thanglai suano surinai. Apha Kaitor, nono belai khe hambai nini kokthaini bagwi. Bahai khe elembak swijak gra kha. Tei elembakno kwbangma borokrokno sokomornani sakthar bai kha, haiphano sokomorwi maya. Kwbangma borokrokno nini kokthaino hamya khlainani uansuk kha, sakthar kha, haiphano kebo hamya khlai manliya. Tamni hinba nwng baithang nini kokthaino kwthang narwgwi tongo, kaham khe narwgwi tongo, nono belai khe hambai. Apha Kaitor, nini kokthai wngkha Phola Kwthar baithang, nwng baithang, chwng bai tongo. Apha Kaitor, o panda naitongnai joto nini bwsarokno nwng chubajadi. Nini o kokthaino nwngno hwnwi, Phola Kwtharno hwnwi bwkhao chwi mannani, poito khe tongwi mannani nwng chubajadi. Tei Apha Kaitor, nini kokthaino borok bo haino narwgwi mannani chubadi, swkwmaya wngmanani chubadi, buino pirnai wngmanani chubadi. Chwngno jotono chubadi, nini kothoma kaham, hamjakma kok, nakarma kok, omono chwng buino sawi mannani chubadi. Surima Jisuni mung bai sana. Amen. Belai belai khe hambai khapani takhuk tei bukhuk song jotono o pandano nai tongmani bagwi. Chwng bwskangni panda haino hai malai lai phinai. Kaitor nono nini nogo jotono hamari rwlang si thung. Hambai. Ang swngcharno yakar ma thangnai. O ani Jisu, nakar di ano. O ani Jisu, nakar di ano. sungsana yaka.